memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang insya Allah mulai bunoe beungoh phon tapeugét khanduri, taundang jamé, tasantuni yatim piatu, fakir miskin, dan tapajoh keudroe teuh. Dalam harapan geutanyoe, yaitu taharapkan pahala bak Allah Subhanahu wa Taala. Dan han puas até geutanyoe sigohlom tapeugét saboh upacara memperingati kelahiran beliau, yaitu bak malam nyang berbahagia nyoe, walaupun dalam suasana agak kesibukan bacut, teulambat troknya ulôn tuan keunoe, alhamdulillah ka trok dua langkah. Nyang bandum nyan taharapkan pahala bak Allah Subhanahu wa Taala. Dilikot nyan bayan seulaweuet dan saleuem, mari bandum geutanyoe taalamatkan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada al dan sahabat-sahabat, pengikut-pengikutnya sekalian, seterusnya kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama yang muktabar, ulama wa ta'uz zaman. Hadirin kaum muslimin, ureuëng syik lôn tuan bandum. Meukeusut ulama nyang muktabar, ulama nyang mantong udeb sidroe-droe sapat treuk jinoe, nyan geuboh nan ulama nyang muktabar. Sedangkan ulama mutaakhirin pada masa Imam Al-Ghazali itu dinamakan ulama mutaakhirin. Jinoe tinggai gurée geutanyoe sidroe-droe sapat treuk, ulama-ulama nyang muktabar, ulama wa ta'uz zaman. Setelah ulama yang muktabar, tidak ada lagi ulama di dunia ini kecuali kiamat dunia. Dumnan ka akhé umu donya nyoe, ureuëng syik lôn tuan bandum. Dilikot nyan bayan takzim lôn tuan yang mulia al-mukarram, para alim ulama, gurée-gurée lôn tuan bandum. Takzim lôn tuan yang mulia al-mukarram, imum syik masjid, imum meulasah lôn tuan muliakan. Dilikot nyan bayan kata-kata penghormatan lôn tuan kepada Teungku Geuchik, Bapak Sekdes Gampông, Bapak Ulée Jurông, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan nyang lôn tuan muliakan. Terutama sekali kata-kata penghormatan lôn tuan kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, umi-umi, ustazah-ustazah, cupo-cupo lôn tuan, adék-adék lôn tuan bandum nyang lôn tuan muliakan, aneuk yatim piatu nyang lôn tuan hormati. Dilikot nyan bayan terutama sekali kata-kata penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda, anggota pemuda, ketua panitia, dan anggota panitia nyang ka bersusah payah geutelepon lôn tuan keudeh u Banda Aceh, geuyue lôn tuan sak keunoe Pidie dalam rangka memperingati Maulid. Alhamdulillah, teukeupak lôn tuan bunoe poh 3 uroe lôn tuan di Peureulak. Trok telepon nyang bahwa dakwah memperingati Maulid malam nyoe. Óh lôn baca lam buku sama sekali hana nama bak malam nyoe nyang na malam Minggu, keu silap lôn tuan. Ulôn tuan di Peureulak jeuem poh 3 di gampông Bangka Rimueng. Lôn tuan sambông moto dari Peureulak u Lhokseumawe, Lhokseumawe Bireuen, dari Bireuen u Jeunieb ngon Honda, dari Jeunieb keunoe beurangkat. Alhamdulillah sempat lôn tuan kalon mi droeneuh sidroe dua treuk tinggai sinoe, lôn tuan lakée meuáh. Bahkan watée bak jalan bunoe meurumpok ujeuen hai, ujeuen hai bék ka toh dilée, takot bulut bajée inong ngon agam. Soai bulut mantong jeuet tadée, takot gadôh bée minyeuk perempuan nyang ka trok-trok keunoe. Sehingga teukeupak lôn tuan, lôn tuan kalon lam podium geusediakan lé ketua panitia cukup that-that indah. Ka geupasang ayu-ayu, lampu-lampu klap-klip. Aléh pajan an ka timoh bak bungong dikeue podium. Nyang mungken-mungken bak geupike-pike lé ketua panitia, Teungku Abdul Aziz ganteng that mantong. Padahai Teungku Abdul Aziz ka singét óh geujak. Gigoe ka lagée jeuneula siblah geukhem, ka tuha Teungku. Hana sesuai Teungku, maka mudah-mudahan geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Karena geupeugah lé ureuëng jameun na nyak, lagak dalam glé tapula jagong, beureukat lam gampông karena mantong udeb ureuëng tuha-tuha. Peureulée beukong pageue hai aneuk muda kapula bak geureunong. Peureulée beukong gampông beuna keusatuan bak aneuk muda-muda dan aneuk nyang dara-dara. Maka mudah-mudahan deungon na keusatuan bak aneuk muda-muda nyang dara-dara, teulaksananya acara memperingati Maulid nyang cukup meriah pada malam nyang berbahagia nyoe. Ya, harapan geutanyoe taharap pahala bak Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin, mak dan ayah, bak malam nyang berbahagia nyoe tacerita teuntang hai memperingati kelahiran Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sigohlom lôn tuan mulai dalam acara dakwah Maulid mi, Lôn tuan keuneuk meuturi sae ngon droeneuh disinoe, kareuna gohlom peunah tuan langkah-langkah. Kareuna lôn tuan kalon meunoe ureueng inong ka geumeucukéh-cukéh bak jalan pat geuteumé di panitia teungku geuthat-that reuhiek tuan. Reuhiek that-that teungku, lheueh peujeuet panyang lom sigoe treuk pat geuteumé. Ulôn tuan mi aneuk droeneuh cit di Pidie. Lahé ulôn tuan di Meulasah Sagoe Trienggadeng Pidie Jaya. Tinggai ulôn tuan di Kota Madya Banda Aceh. Jabatan lôn tuan Imum Geuchik Gampông Barô, Keucamatan Baiturrahman, Kota Madya, Banda Aceh. Nyang keudua, jabatan lôn tuan Ketua Muna Kota Madya, Banda Aceh. Baroesa bubar Muna, saubena Muna di Aceh mandum pokok meusiat peugöt mubeus keumbali. Alhamdulillah, teupiléh Ketua Muna Pusat Abu Ali Paya Pasi di Aceh Timu, Wakil satu Abu Ali Peureulak, Wakil Ketua dua, Wakil Ketua satu lôn tuan teupiléh keumbali sibagoe Wakil Ketua Muna Propinsi. Dalam reuncana lôn tuan hana lé jabatan lôn tuan bak Muna. Nyoe lôn plueng lam ujeuen piôh bak seurayong meutamah brat bulut lom, leubeh leuek jabatan lom. Jadi nyang keudua, mak lôn lakée meuáh bak droe hana treb mak lôn tuan dong di hadapan droeneuh siat sagai kareuna leulah that-that lôn tuan. Bahkan hana pri-pri dakwah dalam buleuen Maulud nyoe, bunoe acara lôn tuan di Peureulak. Malam nyoe di sinoe walaupun singkat that-that watée. Malam singoh lôn tuan di Keumbang Tanjong, malam lusa lôn tuan di Lamlo, lusa raya keudeh u Blang Pidie, lusa raya lom keudeh udeh u Meukeuk Aceh Selatan, hana pri-pri dakwah. Bahkan seumeujak dakwah nyoe mak di Aceh macam-macam lôn tuan kalon nan gampông dum daerah Aceh mak. Macam-macam nan gampông le that undangan lôn tuan, trok gampông Geunteun tuan dakwah mak. Teumpat gampông Geunteun di Aceh Rayeuk. Blah deh Gunong Paron na gampông saboh gampông Geunteun. Malam baroesa trok telepon bak lôn tuan gampông saboh maya cukup ngeuri nan. Assalamualaikum Teungku. Waalaikumsalam. Lôn tuan Teungku Geuchik Reuloh. Astaghfirullahalazim, na geuchik nyang ka reungong. Pakon reuloh na Teungku Geuchik, kon lôn tuan reuloh, Teungku nan gampông Reuloh. Rupanya na gampông saboh di Aceh Rayeuk, toe meulinggoe wali gampông Reuloh. Trok keunan tuan, trok lam krak lôn tuan dakwah keudeh, lam pageue keudeh. Han. Ya, alhamdulillah ka trok keunoe bak malam nyang berbahagia nyoe. Nyang keulhée mak, kadang-kadang bahasa lôn peugah haba treuk halôh bak lôn peugah gasa bak droeneuh nyang deungoe. Gasa bak lôn tuan peugah halôh bak droeneuh deungoe, kareuna bahasa Aceh nyoe beda-beda. Aceh Rayeuk laén lom bahasa. Meunyoe tapeugah tawoe di Krueng Raya bahasa Aceh Rayeuk, lôn tuan woe di Krueng Raya sideh. Nyan. Nyang lagée geuboh nan keumireu di Aceh Rayeuk, keumireu bahasa Aceh Rayeuk, keumira bahasa Aceh Pidie. Sama hani bahasa Aceh Rayeuk, sama-sama hana bahasa Aceh Pidie. Lôn tuan treb that tinggai di Kuala Lumpur di Malaysia. Lôn tuan kalon di Malaysia hana that jiôh sibeda deungon bahasa Aceh. Meunyoe di Aceh taboh nan moto giléng, bahasa Malaysia motor setrika bumi nan ni. Nyan, meunyoe angkatan laôt di Malaysia sideh angkatan basah puyôh. Nyan, meunyoe di Aceh taboh nan apa kheun Menteri Kehutanan, bahasa Malaysia Menteri Semak Beuluka. Nyan, meunyoe teuntra pensiun di Aceh, bahasa Malaysia pasukan tak berguna. Nyan, meunyoe rumah sakét bersalin di Aceh, bahasa Malaysia rumah sakit korban lelaki. Wak ureueng inong bersalin, ureueng agam keureubeuen keuh. Nyan, jadi beda-beda bahasa, mi kadang-kadang hana saban bahasa lôn tuan ngon bahasa droe, lôn lakée meuah pribahasa hana muphom. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe tanyoe peugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab Jannah jilid 3 pernah neupeugah di sidroe ulama, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong nyang dijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan ureueng peugah bah lahé Nabi, sunggoh ureueng nyan ka dikasad bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Jadi droe nyang ka trok keunoe mi dan ayah jak deungoe dakwah memperingati kelahiran Nabi, seurasa-rasa ka neujak bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Nyang keudua, tapeugah memperingati Maulid mak, pakon tapeugah memperingati Maulid seuluruh Aceh rab tieb malam tadeungoe dakwah Maulid. Kareuna Maulid nyoe hana pernah takalon di tanyoe mak. Hantom pernah takalon watée tapeugah sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geu Isra Mi'raj hana gamba. Tapeugah Nabi hijrah keudeh u Madinah dikejar lé musoh hana takalon gamba. Jadi, seuluruh peujuangan Nabi hana tinggai gamba, nyang na tinggai sejarah teuh bak kitab-kitab. Kon lagée geutanyoe jinoe na mak, nyoe miseue geutanyoe thon nyoe 2017 inoe ka na HP, bibée likot aki sapoh HP. Keujadian demi keujadian tafoto jeuet tapeuleumah bak aneuk teuh singoh. Nyang contoh miseue 15 thon treuk aneuk-aneuk muda singoh ka lheueh meukawen, ka na aneuk ka tingkat SMP, SMA. Neuk, duek neuk ikeue mak siat, nyang ka kalon neuk keuneuk peuleumah seujarah riwayat hidup mak baroe jih, muda-muda mak baroe jih. Icok HP lé aneuk dikalon, tiba ban dibuka lam HP ikalon lé aneuk. Oko lagak that-that soe nyoe, mak nyan keuh mak watée SMA baroe jih. Nyang duek ateueh batée meugeureumbang ôk nyan soe mak lam ié, nyan mak rôh muda-muda baroe jih. Mak nyang tumpang keuieng padub bak teuke, nyan calon ayah keuh, tiep uroe geujak mé kée sabe keunoe batée ili. Itanyong lé aneuk nyang tuha, "Ma watée nyan ilôn pat, Mak?" "Watée nyan kah lam kéh luweue ayah keuh mantong." Jadi jeuet tapeuleumah bak aneuk seujarah-seujarah geutanyoe jinoe, tapi seujarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana bak HP, nyang na lam kitab. Nyang keuh sidroe-droe ureuëng nyang ka meuiman peucaya keupada rukon iman, le that-that nyang preh tapatéh han deuh takalon, maka geupeugét seujarah. Bahkan jinoe na nyang tanyong bak ulôn tuan, "Man pakon teuma Teungku geupeugét memperingati Maulid Nabi Muhammad di Aceh, pakon hantom peunah geupeugét Maulid Nabi Adam sigoe-goe? Nabi Adam kon nabi, si pakon hana maulid di gobnyan?" Bahkan nabi pertama dalam seurati Aceh pernah geukarang lé Syekh Ampon Maé teuntang hai Adam dan Hawa dalam bahasa Padang. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sebelum umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syuruga. Nyan dalam seurati Aceh. Seurati Aceh macam na lagu jameun. Trok bak lagu India na lam seurati Aceh, tarian dia, irama jih bék na salah, meunoe lôn tuan mantong teuingat. Hermanati Gangga, Yermante Janega, Albole Raja Borosangga Bolka Sinehi, Albole Raja Borosangga Bolka Sinehi. Nyan India hana iteupeue, di lôn pih hana muphom. Pokok jih meunan geukheun lam seurati. Nyang lôn keuneuk peugah, Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugét maulid keu Nabi Muhammad mantong-mantong, hantom peunah geupeugét maulid keu Nabi Adam sigoe-goe? Jawaban jih meunoe mi. Di dalam bahasa Aceh na boh kayée limong macam saban nan di jih. Mungkin daerah geutanyoe di Pidie saban cit nan. Contoh, boh pineung ruek, boh keutapang ruek, boh mé ruek, boh pala ruek, boh piek ruek, boh reuteuk ruek. Nyan asai nama ka tuha geuboh nan ruek, ruek, ruek mandum. Pakon di u ka geuboh nan uriek, hana geukheun uruek? Di u ka riek jih sidroe. Ka boh pineung ruek, boh keutapang ruek, boh pala ruek, boh grok-grok ruek, campli ruek, boh piek ruek. Pakon di u uriek? Hana geukheun uruek. Han jeuet geuboh nan nyan uruek, leubeh awai geukoh tanoh. Ha, geuboh nan uruek. Uruek u, uruek coklat, uruek sawét, uruek pisang. Leubeh tuha uruek jih, geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugét maulid Nabi Adam, pakon geupeugét maulid Nabi Muhammad, Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé, maka geupeugét memperingati maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di Banda Aceh na nyang peugah lom hareuem memperingati maulid karena mubazir. Nyan. Mubazir roh bu ateueh tika, aduh, huköm jih hareuem. Tanyoe tapajoh bu meusineuk han jeuet tinggai bu, hareuem piep jaroe, nyan huköm Islam secara Ahlussunnah wal Jamaah. Maka memperingati maulid geupeugét di meulasah-meulasah hukömnya haram. Nyang kheun haram nyan awak meujanggot. Nyan. Beda janggot di Aceh ngon janggot di Malaysia. Nyan. Roh bu ateueh tika. Seucara akai na mak. Miseue bunoe tapeugét memperingati maulid nyoe bak meulasah geutanyoe ka roh bu ateueh haleue meulasah. Bak ulôn tuan di meulasah sagoe watée roh bu ateueh haleue meulasah ureuëng seunang. Geubeudôh Teungku Daud ngon Teungku Maé geujak peusapat bu, geupeusapat, geupeusaho, geuboh lam kantong plastik, geupuwoe u rumoh. Lam bu nyan na teuleueng keut mantong meusiliek-siliek asoe keut di, teuleueng sie iték mantong meusiliek sie iték, boh manok siblah hana habéh meupajoh geupeusapat ngon bu nyan mandum, asoe boh panah geupeusapat ngon bu nyan geupuwoe keudeh u rumoh. Geubi keu manok, geubi keu iték. Lé manok ngon iték sira pajoh bu di meusa-sa. Laén that, hantom peureunah geubi bu nyoe warna kuneng bu. Sie iték mantong meusiliek-siliek asoe bak teuleueng hantom peureunah geubi. Di iték kai meudawa nyoe ka kon buet nyoe pané nyoe peue ata geucok bak gob apa-apa. Itu ôn manok mulod hai klo hai. Lé mie sika lhée uroe hana iwoe-woe meulasah keudroe jak pajoh teuleueng na. Lhée uroe hana iwoe-woe. Uroe keupeuet trok asèe. Bai kalon lé asèe teuleueng keu lam lampôh meulasah ka meuseu'e di meudawa asèe ka geulet ma geuh. Hantom peureunah geutiek teuleueng keu mantong asoe droe peue tra peukara lé. Itu mi meuleuet hai asèe hai. Iya asèe meuleuet tai teupeu, hana ka teupeu meuleuet Nabi trok bak asèe Rahman. Iya mubazir horot apa? Bahkan di geutanyoe di Aceh nyoe teumasok wajéb tapeugah memperingati Maulid karena hana jiôh keuturonan ngon Rasulullah tanyoe. Tacok rot Ali lé. Menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak ataupun Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggal Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe u Aceh, nyang kuburan di Aceh. Meunyoe tadong rot Ali bin Abi Thalib, bansa Aceh nyoe tujoh boh keuturonan sagai ngon Ali bin Abi Thalib. Nyang cukup tasayangkan Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Pengaruh bahasa Aceh beda-beda, maka gadôh sejarah di Aceh. Nyang keujeuet bahasa Gayo ngon bahasa Aceh, bandua boh nyan bahasa Aceh. Meunyoe geutanyong lé ureuëng Gayo, "Seulogeh ko kini win mane ama?" Pajan trok nyak keunoe baroe bapak. "Seulok ulak ko miyon kubiran." Ikeue geureusana hali lang aku ulak miyon kubiran. Lôn tuan jeuet lôn peugah haba bahasa Gayo 75%, treb that tinggai di Beureunoe Meriah. Ya, meunyoe mane bahasa Gayo, baroe bahasa Aceh. Mane bahasa Aceh bak kaya keuneuk peugah keu tameh. Maka beda bacut bahasa Gayo bahasa Aceh, geuboh nan lé ureuëng Gayo gampông Ita. Pane neuwoe Cipo luwoe Ita Keungon, pat tinggai droe di gampông Ita, padub thon 30 thon di Ita. Nyang geuboh nan lé ureuëng Gayo Ita dalam kitab karangan ulama Aceh Maulana Ishak yang menikah dengan putri Sunan Giri melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggal di Jakarta, yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe u Aceh kuburan di Peureulak. Nyan keuh Maulana Ishak nyan tinggai di Gayo geumat kerajaan, geuboh nan kerajaan Ishak ataupun Maulana Ishak. Geuboh nan lé ureuëng Gayo Ita. Maka deungon tapeugah memperingati Maulid tateupeue sejarah Aceh. Pane neuwoe luwoe Meulaboh nan neukalon gunong Geurutée, nah nyan kon Geurutée, Gurée Geuthée. Ya, karena dua boh kuburan di ateueh gunong, Gurée Geuthée geuboh nan Geurutée. Nan neukalon gunong Seulawah, nyan kon Seulawah, salawah, seulaweuet kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet di geutanyoe pih taulang kaji mak balek. Aceh nyoe pih takeumbalikan sejarah-sejarah awai menyangkut dengan Rasulullah, menyangkut adat istiadat. Bahkan aneuk Aceh jinoe mak lôn tuan kalon di Banda Aceh, teumeuleuet hana jeuet teupeugah sapeue lé. Jameun beureujeih tanyoe geupeunoh lé syiek di meuseujid neuk beujeuet waleue bu. Watée mo blang beujeuet teun apam óh buleuen Isra beujeuet waleue bu. Watée mo blang beujeuet teun apam óh watée gumpa beujeuet teun leumang óh buleuen Ramadhan. Beujeuet teun timphan óh uroe raya, beujeuet teun bolu ngon kuéh bingkang, beuék peusaban ngon kuéh luwa, beujeuet ceumeucop óh deungon wéng kilang, óh jampang-jampang tatampai ija, beujeuet teun lontong ngon saté matang, beujeuet teun reunang ngon kuah daleuca, beujeuet seumula óh watée mo blang, beujeuet teun eumpang ngon manyum tika, tapeugét wirid óh meu'en arisan, óh jampang-jampang musibah teuka, peugét keulompok óh lakée bantuan, peugét kumpulan ibu PKK, beujeuet aneuk gadih bacut tapue. Jinoe kadang-kadang aneuk gadih Aceh mak tayue tagun kuah reunang reuneng tuh tapajoh. Meukuah asam keueung han jeuet lé. Han jeuet lé. Óh seupôt ka bak lapangan keudeh lalée ngon HP keuti-keuti HP sidroe tuntot. Meusapeue han jeuet peugét lé. Baka ureueng inong han jeuet péh lé alat. Oh ka gob kur santan ka gob ramah sigala-gala. Maka ka gadôh adat istiadat. Jameun di Aceh na nyan, Cara seuôn keupiah mantong di Aceh limong macam, teuh limong macam seuôn keupiah di Aceh. Nyang peutama geuboh nan keupiah leubèe, keupiah leubèe meujeungeuk mon nyan ban jih. Leubèe hana malém 4 thôn sigoe jak beuet. Tapi dihoreumat keupiah leubèe, linto barô meuleubèe thôn keupiah meujeungeuk mon nyan meunan. Ha, ateueh brôk keuneng diduek, nyang geuboh nan keupiah leubèe. Nyang keudua geuboh nan keupiah gurèe. Keupiah gurèe deuh talak, nyan tapakèk deuh talak lagèe Abu Wahab yah tusôb jinéh seuôn keupiah deuh talak. Nyang geuboh nan keupiah gurèe. Nyang keulhèe geuboh nan keupiah mugèe. Ha, keupiah mugèe singèt jih, ha, ban singèt. Singèt. Mugèe boh lam that meunan, mugèe kaméng keu meunan cit. Makén mugèe reugoe, makén brat singèt keupiah. Geusingèt lé keunoe geugarô lé reunoe, geusingèt keunoe geugarô lé reunoe. Nyang keupiah mugèe. Nyang keupeuet na nyan keupiah kirèe. Nyang keupiah kirèe deuh ôk ukeue, ha, ban nyan jeulaih kirèe. Ureueng inong pakèk jilbab deuh ôk ukeue, jilbab kirèe cit nyang geuboh nan. Kan? Kan kapeuet, kan keulimong. Oh ya, kan kapeuet. Nyang keulimong geuboh nan keupiah seudè. Ya, nyang meunoe, nyang jeulaih seudè. Ya, adék-adék lôn aneuk muda teuh nyang galak gata seuôn keupiah, tuha galak teuh keupiah leubèe gèt. Galak teuh keupiah gurèe leubèe gèt. Galak teuh keupiah mugèe hana hareuem nyan, silakan, meunurot biasa. Nyang bèk dua boh, keupiah seudè ngon keupiah kirèe, nyan bèk. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan keupiah teungku lhôk, keupiah lanôk deue. Nyan Teungku Aziz ka geukheun geukèe saban kèe deue keupiah. Makna keupiah teungku lhôk, keupiah lanôk deue, na tinggai lam dayah meulimong thôn ka lhôk keupiah teuh. Lôn tuan baroesa i Banda Aceh na mak trôk jamèe dua droe ureueng inong u rumoh. Alah teungku, ka dua goe lôn tuan leungkah bak teungku keunoe hana meurumpok-rumpok. Peue na pakat cupo? Si inong teungku ka lôn tueng tunangan baroesa, ka lôn tueng linto 10 manyam jeunamè, geujôk dua manyam man hana teungku jak bri thèe. Pane awak linto cupo? Awak seulimum teungku, ka padub goe jak-jak keunoe rumoh jak mè-mè si inong keudeh jak mè u ladong ujong batèe ka padub goe memang ka trôk geulakah rumoh ureueng tuha ka geulakèe ya. Padub manyam neucok? 10 manyam jeunamè. Ma aneuk seulimum nyoe aneuk dayah cupo? Lagèe teungku aneuk dayah lôn tuan kalon, hai ka lhèe goe jak rumoh na ipakèk keupiah. Kiban cara iseuôn keupiah cupo? Singèt bacut teungku meunan keupiah. Oh, mugèe cupo, nyan mugèe. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak, beuneuturi nyang teuh keupiah gurèe, nyang teuh keupiah mugèe. Beuneuturi, kon hana gèt keupiah mugèe. Beuneuturi mugèe, beuneuturi gurèe. Nyan nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Nyang lôn keuneuk peugah kon nyan mak. Geutanyoe nyoe tapeugah memperingati Maulid di Aceh. Jangankan tapeuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh teuk keulebihan ulama Aceh. Bèk lé takheun tamijak peuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh teuk memperingati keulebihan ulama Aceh, pih tatamah saboh teuk. Nyan, ena leubeh ulama Aceh. Tacok lé Abu Waido lam pusaka sidroe di Pidie. Bèk lé na katuri nyang Abu Waido, nyang boh nan blang Pidie Abu Waido, nyang boh nan blang Pidie Abu Waido lam pusaka. Nyang cipta kanto MUI di Indonesia Abu Abdullah Ujong Rimba, ureueng Aceh. Nyang peuislam Raja Batak Singamaraja Teungku Chik Pantai Geulima Pidie Jaya. Nyang peuislam Raja Batak. Nyang boh nan TNI, Tentara Republik Indonesia, Pak Syahmun Gaharu Teupin Raya. Karena beliau Panglima TNI, pakon geuboh nan Gaharu, Gaharu gadée Harun, gadée nan mak, Gaharu nan yah, geuboh nan Pak Syahmun Gaharu. Beliau nyang boh nan TNI di Indonesia. Hana bangai nyan Aceh, carông that-that Aceh neubi lé Allah Subhanahu Wa Taala. Teungku Chik Waido watée keuneuk jak woe bak Allah, meureubot janazah geuh. Abu, watée abéh umu droen kuburan droen lam lampôh meuseujid, Abu. Abu, watée abéh umu droen kuburan droen lôn wakaf tanoh, Abu, meureubot janazah Abu Waido watée keuneuk jak woe bak Allah. Geujaweueb lé Abu Waido, "Hai aneuk lôn bansa Aceh, bék tareubot janazah lôn meutuwah. Lôn damé lé lôn jeuet nyak." "Jeuet, Abu." Geuteubiet Abu Waido luwa rumoh, geudong di leuen. Geukheun bak aneuk Aceh, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tongkat lé Abu Waido, geurhom nyak meulayang-layang, geurhom tongkat arah Ka'bah. Tapi geucapih lé Allah, peuh tongkat Abu Waido rhot ie leubue keu Man Tanjong bak Binéh Pasi. Dua goe lôn tuan dakwah ka sinan. Maka di sinan kheueh kuburan Teungku Chik Waido lam pusaka, nyang takheun di Teungku Chik di Pasi ie leubue. Nyan, watée geujak ukoh jiôh dipo tungkat geurhom lé Abu Waido, tujoh batée kureueng bacut dipo tungkat. Geurhom lé ulama Aceh. Meunyoe tapeugah bak aneuëk muda Aceh nyang hana peureunah jak beuet bak dayah, nyang jak sikula meululu keudeh Amerika, ulama Aceh geurhom tungkat tujoh batée nyan peue jaweueb, nyan hai mat bak iéleumé akai Teungku. Payah tatanyong ma akai kah göt. Akai kah göt nyan. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua meunyoe hana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhée meunyoe hana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet meunyoe hana tabeuet iéleumé manték, ék-ék pih tatoh lam tika. Ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém maka geuboh nan tuha peuet lam nanggroe Aceh. Hana bak nanggroe gob tuha peuet hana di Aceh. Tapiléh tuha peuet 12 droe pakon hana takheun tuha 12. Tapiléh tuha peuet 10 droe pakon hana takheun tuha 10. Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh, ureuëng Aceh peuet boh iéleumé wajéb malém maka geuboh nan tuha peuet, hana bak nanggroe gob. Nyang peutama meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, tauhid hakikat dengan Allah itu Tuhan. Nyang keudua meunyoe hana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang beuet kitab fiqah soe? Aneuëk muda Aceh keuneuk tamong polisi ngaji kitab fiqah dulu. Aneuëk gadih Aceh ingin jadi polwan ngaji kitab fiqah dulu. Jangan coba-coba masuk polisi sebelum mengaji kitab fiqah, karena fiqah di tangan polisi. Nyang yo geutanyoe lewat polisi di Aceh hai mak teungoh hana ijak beuet meugeupon bak dayah. Tok tamat sikula meululu jak beuet, jak tamong polisi. Cukup gli teuh. Dibri tugaih lé komandan tamong dalam Tiro. Tamong keunan daerah Lampôh Saka, jak mita gelek lam gampông. Iteumeung aneuëk muda mé gelek meurumpok gelek lhée ôn. Cok aneuëk muda nyang mé gelek sumpom lam peuncara, cok gelek piep keu polisi, nyan ka kon huköm mak. Cukup gli teuh. Maka fiqah di tangan polisi. Siapa mengaji kitab fiqah? Anak gadis Aceh ingin jadi polwan, ngajilah kitab fiqah dulu. Cukup gli teuh mi dan ayah. Nyang keujeuet peunteng that-that jih. Nyang keulhée meunyoe hana tabeuet iéleumé tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké, tasawuf ubat até. Ureuëng nyang kana iéleumé tasawuf barangkapat jeuet geuduek. Meunyoe hana iéleumé tasawuf, lam gampông lagée nyoe han jeuet geuduek di gobnyan pakon, hana paih até lom. Saboh itoh aneuk leumo gob sijok seu-uem geuh. Dua boh itoh aneuk leumo gob pansan geuh. Lhée boh itoh aneuk leumo gob langsong maté gobnyan. Paih bloe honda saboh sampai rumoh, lhée uroe lhée malam sijok seu-uem. Karena hana iéleumé tasawuf gobnyan. Nah. Meunyoe ureuëng na iéleumé tasawuf, saboh ibloe honda sampai rumoh gob, alhamdulillah si Ibrahim sampai rumoh lôn ka ibloe honda. Mudah-mudahan kadang sakét kée teungoh malam jih imé lé jih sak rumoh sakét. Trok bak nyan tingkat nyan mak, iéleumé tasawuf göt that-that geubilang ubat até. Nyang keupeuet iéleumé manték, iéleumé akai. Cuntoh geupeugah saboh iéleumé akai, tieb-tieb buet pakèk keupiah kon ka meucéh teungku. Meunyoe teungku beuna keupiah. Tieb-tieb buet pakèk bajée jubah bukon saja ibu haji, meunyoe ibu haji beuna bajée jubah. Tieb-tieb buet pakèk syeuruban bukon saja teungku haji, tapi meunyoe teungku haji beuna syeuruban. Tieb-tieb buet dicén kon ka meucéh cangguek, meunyoe cangguek dicén. Tieb-tieb buet gulée kon meucéh saja ureuëng phon, tapi meunyoe ureuëng phon gulée. Tieb-tieb buet panyang ôk bukon saja preman, tapi meunyoe preman panyang ôk. Tieb-tieb buet ureuëng Aceh bukon saja partai PA, tapi meunyoe partai PA bukon teupeu nyan atra bansa Aceh nyan. PA atra bansa Aceh. Nyang keu tieb-tieb buet ureuëng Aceh bukon saja PA, tapi meunyoe PA atra bansa Aceh. Karena PA nyan ibarat kapai ie. Walaupun tanyoe kon po kapai, tapi tanyoe lam kapai nyan, meunyoe kapai nyan lham mandum keumah teuh. Nyan manték mak. Nyang keujeuet meuhan tabeuet iéleumé manték, ék-ék pih tatoh lam tika. Nyoe jinoe jangankan tanyoe po Islam thon 45 keunoe u Aceh keumbali. Malée thon 74 hanjeuet tapisa lé. Malée thon 74. Ék na tingkat malée nèk tanyoe thon 74 meuteungku. Meunyoe mak tuan geuwoe dari keudè, geutamong bak saboh lurong meurumpok ngon meulintèe, meulintèe diteubiet dari rumoh meujak u keudè, meurumpok mak tuan ngon meulintèe lam jurông, nyan meunyoe kon mak tuan grob blaih di pageue, meulintèe crueb lam jurông. Nyan malée jameun. Di kamoe jameun beureujeih ka 3 buleuen muwoe bak mak tuan, meugalom tijak pajoh bu tamah. Gohlom teujeuet pajoh peutama. Ilôn watée keuneuk woe teunong, geutanyong lé mak na kawoe teunong nyan, lôn woe mak pajoh bu dua aneuk ilée rumoh. Han teujeuet pajoh bu rumoh mak tuan teuh. Nyan dub malée jameun. Nyan. Nyang keujeuet jameun tuan kalon jameun baroe jih. Thon 69 kawén ngon abang lôn tuan di Jeunieb. Ikamoe thon 69 baroe jih kana lagu dangdut di Aceh. Kana lagu dangdut di Aceh. Tapi lagu dangdut jameun meumakna tuan kalon. Na lagu dangdut saboh dikarang lé Titi Sandora ngon Muhsin Alatas. Iputa lé si Harun bak mik, mik dua boh muka gantung cong u jameun. Lôn tuan deungoe lagu dangdut jameun ngon lagu dangdut jinoe jiôh that-that beda mi. Mungken droe mantong teuingat na saboh lagu dangdut nyang dikarang lé Titi Sandora Muhsin Alatas. Lôn keuneuk ci kheun sigoe dikeue droeneuh mak, meunyoe kon neukheun kon, meunyoe nyoe neukheun nyoe. Tapi lôn hantom lôn meulagu ateueh podium. Malam nyoe lôn neuk kheun sigoe, lôn neuk tanyong bak droeneuh nyoe lagée nyan dan kiban makna lagu dangdut jameun. Irama jih bék na salah meunoe mak. Ke manakah sayang tujuan kita pergi bergembira malam ini, bergembira malam ini? Terserah padamu ke mana engkau mau, bilang dulu sama ibu, bilang dulu sama ibu. Nyang lôn keuneuk peugah na mak lagu nyan, tajak beurangkaho jeuet bang, tapi tapeugah bak mak ilée, meunan makna lagu jih. Bagaimana kalau kita ke Binaria, banyak pengunjungnya melantai di sana. Dengan hati rela ku pergi bersama, tapi jangan lupa kembali segera. Marilah bersama kita ke Binaria bergembira malam ini, bergembira malam ini. Nyan lagu dangdut jameun, gét that-that makna. Na beda ngon lagu dangdut jinoe. Lagu dangdut jinoe hai mi peureunah lôn deungoe diputa bak HP lé aneuk miet i keudè lôn tuan. Aku tak mau cintaku dikocok-kocok. Gét that geulék ma lagu dangdut. Jadi, na beda dangdut jameun, na beda dangdut jinoe, jiôh that-that. Jiôh that. Na beda ureuëng meucewek jameun, na beda ureuëng meucewek jinoe. Jameun kon kana meucewek, kon jinoe mantong meucewek nyan. Hai, hana muboh nan cewek kamoe jameun. Pajan jak boh nan aspal baroe awai kon palakén kon nyoe mak. Pajan meu-eu blender kon baroe awai kon batée nupéh. Pajan jak kheun flu burung kon baroesa awai kon peunyakét taeun. Nah, pajan jak kheun adé ka nah meureudu kon baroe awai kon bengkang nan pané adé nyang gét that kura. Pajan jak kheun boh tomat kon baroesa awai kon boh trong Turki. Pajan jak boh nan keuman Tanjong kon baroe awai kon asan keumbang nan. Pané keuman Tanjong asan keumbang nan. Nah, pajan jak boh nan ié limon kon baroesa buat wak hagu lôn seumai awai kon ié raminen kon nyoe mak. Pajan jak kheun keu aneuk inong cewek, aneuk agam cowok kon baroe, bak aneuk SMA awai si inong kon si cong. Aneuk inong kon si cong jameun aneuk agam sigam, pane kawoe cong, kawoe blang cipo. Seunang keudeh aneuk inong kheun si cong. Inoe neuci kheun sigoe si cong keu aneuk inong beujiôh neudong bacut. Mai meuprok-prok ilét neuh. Nah. Jiôh that beda. Nyang keujeuet ka meuubah mak. Jameun kana ureuëng meucewek hana geuboh nan cewek, meucinta i kamoe nan. Ilôn na lé meucewek dua lam Kartini awai beureujeih mak. Ha, lôn peugah rahsia bacut. Meucewek kamoe jameun hai nyak ngon surat. Surat. Aneuk inong watée trok surat bak aneuk agam ka mudah-mudah bak ibalah. Péh pakat ngon. Ka jalan teumalam rumoh lôn dek sat. Ilôn na ka 4 malam surat bak Bang Him gohlom kubalah, teuka lagak that-that tulisan Bang Him. Tulisan peudong halôh gasa, tulisan lagak that-that, pantun macam-macam lam surat. Bantulah lôn siat. Péh lakée bantu bak ngon, bak balah surat jameun, ka mudah-mudah. Ilôn peuet boh jok surat lam aneuk inong, saboh kutijeuet balah, lhée treuh kutijeuet balah. Uma, subhanallah, balum buka surat, oh, indah that-that kata-kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan bismillah. Buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca, sih dipeugét brat bak tabaca surat. Lôn baca saboh banjat teuk meurumpok pantôn lôn lam surat. Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku? Sih dipeugét brat bak tajaweueb, brat. Lôn baca saboh banjat teuk meurumpok pantôn lom saboh teuk lam surat nyan. Anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain. Si 3 buleuen mak hana teungeut lôn baca surat nyan. Di akhé surat meurumpok pantôn saboh teuk. Burung enggang terbangnya malam, jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa kita berkenalan sebelum tahu ayah dan ibu, sih. Nyan peugah surat. Sithon teuingat-ingat teuh. Lôn balah saboh surat bék hana meu'oh, lôn boh ilôn kanai lôn hanjeuet lôn pantôn. Rokok kretek merek Haji Samsu, kasihlah satu kucoba rasa. Kalau adek cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Dijok gamba siôn keu lôn, tak malam nyoe mantong kukubah lam taih ku. Nyan keudub nyan. Nyan kamoe meucewek jameun. Kon mudah-mudah. 3 thon kamoe meucewek jameun hantom pernah meurumpok ngon aneuk inong meusigoe nyang duek sapat. Meunyoe na geumé lé mak bak dakwah sigoe-goe lé geupeuduek lam kawan, bak jak-jak kamoe meujingeuk deuh boh langgoi nyan 3 buleuen itheun. Boh langgoi deuh meukalon 3 buleuen itheun. Jak meumaén seupôt lam jirong di adée rok dalam ngon gutang BH bak awé ikeue rumoh. Nyan di kamoe rok dalam meukalon di adée bak awé 3 thon ditheun. Inoe ulée-ulée ka lam rok meusijeuem na itheun. Nyang keudub. Nyang keujeuet na meubeda meucewek jameun, na beda meucewek jinoe jiôh, jiôh that. Linto barô jameun hai nyak 7 malam ka geuwoe bak dra barô, boh langgoi dra barô gohlom teuplôh. Gohlom teuplôh boh langgoi dra barô. 7 malam geuwoe linto ka. Dom drien mantong kamoe 3 malam awak dom drien. Kon hebat, kon bacut awak dom drien, keupala peumuda dom drien. Nyan di rumoh lé dra barô, nyan duek bak peurakan linto. Ka keu dra barô éh, ka keu éh meunan. Gaca meutamaki éh, i dra barô keu keudeh u timu, linto barô pih keu u timu. Seubeunajih na mak ureueng inong hanjeuet peulikot ureueng agam, dosa huköm lam kitab. Meunyoe ureueng inong geuneuk peulikot ureueng agam, lakée idin bang, neupeumeu'ah lôn teumulai blang sakét that keu ieng lôn. Meubi rueng keu doa hana peue-peue dek barô jeuet. Ureueng inong ureueng agam geuh lam kitab geuyue lé Nabi na beumeukeue-keue éh ureueng inong keue ateueh ureueng agam, ureueng agam keue ateueh ureueng inong, nyan huköm droe mak. Man di dara barô jameun geupeulikot ureueng agam kana malée that-that, barô 6 malam geuwoe linto. Ka keu éh dra barô keue keudeh ucong para, mata dra barô blek-blek ucong para. Ih, dra barô teurai éh, geutat gurai bang ka 6 malam geuwoe bak rumoh lôn han geugliek ku sigoe, dum ka geugliek sigoe. Nah, lam até dara barô, di linto barô dikée ka 6 malam kuwoe bak dara barô. Barô hi meuni meulasah carông that kée peugah ba até trok bak rumoh mak tuan kumeumeumet. Nah, di awak dom drien pih kon hai hôi meusigoe-goe lah. Ka keu bak éh nyan teungeut meupéh-péh teungeut linto barô ngon dara barô teungeut. Bak malam keutujoh payah bantu lé jén. Jén gét akai. Ijak peurakan dara barô ngon linto lé jén lam lumpoe. Sang-sang dipeulumpoe lé jén paléh nyan, linto barô geupeugah jak dara barô grong-grong jak pajoh mi caluek grong-grong. Nah, jak dek tapajoh mi caluek grong-grong. Trok keudeh grong-grong lé geuboh mi caluek saboh cupé sapo lam lumpoe geupajoh, geumamoh, geumamoh mi caluek. Padahai di linto barô lam lumpoe geupajoh mi caluek, kon mi caluek nyang mamoh, boh langgoi peurumoh geumamoh, geumamoh, geumamoh ka siblah lam babah. Boh langgoi dara barô ka siblah lam babah geuh. Pajan bucô rahsia sigoe watée teudong kép supet lam boh langgoi lé dara barô bak neuk langét nyan geutakeupak linto, meuhila ôk. Teukeujot dara barô, "Peue abang neutarek ôk lôn teungoh malam?" "Kon, dek sang-sang kulumpoe kupajoh mi caluek grong-grong, padahai boh langgoi kah hai kée kumamoh." "Di lôn gét that lom lumpoe lôn bang watée neupajoh boh langgoi lôn, nyoe lôn kupeusang-sang siben deuh gutée lôn mangat that-that." Nyan keudub mak dara barô jameun. 7 malam ka iwoe linto rumoh gohlom teuplôh boh langgoi. Linto barô jinoe malam phon na ék tapeusép ie mon. Malam phon na ék peusép ie mon. Malah gohlom taintat linto ka iwoe-woe keudroe keunan, iwoe rot likot rumoh rot pintoe likot keudroe. Nyang keujeuet na beda meucewek jameun, na beda meucewek jinoe jiôh, meucewek jinoe hai mak ngon nyoe ngon HP. Ngon HP. Miseue neubloe HP saboh 5 juta mak. Di Banda Aceh, neupuwoe, neupeuduek cumpara, neupeuduek lam leumari, dicok lé aneuk, reuleuh HP nyan bak imamat lé aneuk, na beungéh na mak. Beungéh, 5 juta tabloe HP direuleuh lé aneuk. Reuleuh HP buet aneuk beungéh, tapi reuleuh aneuk buet HP na beungéh na? Hana kan? Tabloe HP 5 juta, reuleuh HP buet droe teuh, mantong jeuet tapeugöt, tapi reuleuh droe teuh buet HP jeuet tapeugöt. Inoe ngon nyan mak di meucewek. Jameun na nyak rumoh jameun hana bernama kamar, tidak ada rumah zaman bernama kamar, dek, tidak ada. Tidak ada. Rumoh Aceh, ramoe, ramat, rumoh inong, tifiek, anjong bu, lasarion, tidak ada bernama kamar. Rumoh lawét nyoe rumoh siteungoh sentimen, siteungoh semi permanen ka tuwoe lom. Macam kama, kama si adék, kama si kakak, kama si abang, kama toh ék, kama tamu, kama kée dua ngon ma keuh. Na kama saboh sapo. Si adék saboh sidroe, si abang saboh sidroe. Poh 11 malam itamong si adék ngon si abang lam kama maséng-maséng, jipeutamong HP saboh. Neuciek peuriksa lam kama mak na di éh hana. Simalam beungoh diketik-ketik HP. Ngon nyan mak bahan meucewek jinoe. Maka HP peunteng donya akhirat nyan. HP peunteng donya akhirat. Malam lôn tuan dakwah di Caleue. Di Caleue, thon baru, thon nyang ka lheueh, itamong saboh SMS. Lôn tuan bri saleuem, itamong SMS lam HP. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Al-Mukarram Abu di Pantai Labu. Jenazah beliau saat ini sedang dibawa pulang dari Medan menuju Pantai Labu. Insya Allah jam 1 malam jenazah beliau sampai ke Pantai Labu. Lôn tuan bri thée lam dakwah, Abu Panton ka geuwoe bak Allah, itamong SMS bak HP. Lhée droe ureueng inong sampéng peudiyô mak geumo raya that ureueng inong. Rupanya gurée geuh Abu Panton. Geubeudôh laju lam jeuem nyan ureueng agam beurabru beudôh beurangkat Panton Labu, tinggai ureueng deungoe dakwah siteungoh malam di Caleue mak. Nyan bak itamong SMS meuninggai Abu Panton. Maka HP peunteng donya akhirat. Tapi HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe geumat lé teuntra dan polisi, teuntée saja masalah keamanan. Meunyoe HP nyoe geumat lé teungku pesantren, teuntée saja masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe geumat lé kontraktor, teuntée saja masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe geumat lé pelacur, untuk apa sih, gata tanyong? Na beungéh neumi lôn kheun keu ureueng inong peulacur? Bék beungéh neumi beuh, kareuna watée takheun keu ureueng inong peulacur, kareuna kamoe-kamoe agam di dalam. Keupanjangan daripada peulacur, peulayan leulaki curang. Peulayan leulaki curang. Meunyoe ureueng agam pih taboh nan peuwacur, peulayan wanita curang. Meunyoe HP nyoe dimat lé peulacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana treb lé keumah-mah. Gohlom na sidroe dukon nyang pakai ileumé hitam nyang jeuet geucok aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah, belum ada. Nyoe ayah, nyoe aneuk, nyoe mak, gohlom na dukon nyang ahli geucok aneuk gadih nyan teungoh diéh ngon mak ayah, keucuali SMS. SMS leubeh paléh daripada nyang paléh mak. Han patéh punyok lôn neukoh. Maka meucewek jinoe mak ngon HP. Reuloh HP buet droe teuh jeuet tabloe laén nyak, tapi reuloh droe teuh buet HP jeuet tabloe laén. Reuloh HP buet aneuk mungken beungéh teuh keu aneuk, tapi reuloh aneuk buet HP na beungéh teuh, beudôk tingkat nyan mi dan ayah. Seuluruh dayah nyang na di Aceh, dayah Tumin Blang Bladeh, dayah Abu Kuta Krueng, dayah Abu Paya Pasi, dayah Abu Taila, dayah Abu Matangkeh Peureulak, diharamkan pakai HP di dalam dayah. Setiap dayah yang ada di Aceh diharamkan memakai HP kepada santri-santri di bawah umur. Nyang peureulée takeuneuk tanyong jinoe mak, guru SMP ngon guru SMA ék siap geularang HP bak aneuk murit geuh? Meunyoe tingkat ibu SMP, ibu SMA gohlom siap geularang HP bak aneuk murit, neupreh mak lahé aneuk bajeueng lam rumoh sikula, punyok kée aneuk koh. Le that-that ka kuseumanö manyét di Banda Aceh nyang lahé pergaulan bebas, teumasok aneuk-aneuk kuliah mi dan di Banda Aceh. Nyoe dikarenakan HP, meunan cara meucewek jinoe mi dan ayah. Maka hadirin kaum muslimin yang berbahagia, geutanyoe peureulée takaji keumbali. Aceh nyoe nyak bak geupeugét lé ulama jameun ka mudah, sagée keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu ija limôt, bak geupeugét nanggroe Aceh beureujeih. Aceh peuet sagée keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu ija limôt. Geukoh sagée liah geutanyoe, geuramah sagai lé mak teuh, geuék u glé lauteun, geujak peudong nanggroe, geujak peudong Islam, geulét kafé. Geutrép broh, geupot asap watèe ka na hana keuleumbu lam Jepang. Geupeudeb apui, geulawé jaroe, geurahô muka, maka geukarang lé ulama Aceh, sagai kubu u keu eungkôt, asap keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot, bak geupeudong Islam bak Aceh, bak tareuleuh agama nyoe kon mudah-mudah, naudzubillah min zalik, mi dan ayah. Sultan Iskandar Muda lahé di Aceh Rayeuk, gampông Darul Kamal, Aceh Rayeuk. Mak geuh aneuk Raja Darul Kamal. Ayah geuh Raja Meukuta Alam. Nan mak Iskandar Muda Sri Ratu Wangsa. Sri Ratu Wangsa. Iskandar Muda umu 9 thon ka keuneuk peugöt, ka keuneuk geujadi lantik sultan, han geutem, gohlom na ileumèe Allah. Geubeudôh Iskandar Muda mi geujak beuet keunoe u Aceh Rayeuk, geujak beuet keunoe u Pidie bak Teungku Chik di Rubèe, Teungku Syekh Mak Amin Rubèe. Watèe ka malém beliau dalam dayah, barô geuwoe u Aceh Rayeuk geujadikan sultan umu 13 thon. Watèe Iskandar Muda ka geuwoe u Aceh Rayeuk, geubeudôh Teungku Syekh Mak Amin Rubèe geubeurangkat keudéh meureumpok ngon mak Iskandar Muda. "Assalamualaikum, Pocut." "Waalaikumsalam." "Trok langkah lôn keunoe lôn jak lakèe Iskandar Muda. Neubri lôn keuneuk peunikah ngon aneuk lôn. Seulama hana Iskandar Muda dalam dayah, dayah lôn tuan teurasa seupi." Geujaweueb lé mak Iskandar Muda, "Lôn bri Abu, tapi lôn lakèe idin bak abang lôn nyang tuha ilèe." Mak Iskandar Muda geulakèe idin bak abang, geubri idin lé abang mak Iskandar Muda. Iskandar Muda meunikah ngon Putroe Sani, aneuk Teungku Syekh Mak Amin Rubèe. Lheueh meunikah Iskandar Muda ngon Putroe Sani, aneuk Teungku Chik Rubèe Pidie, melahirkan tiga orang anak. Yang pertama, Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Safiatuddin Syah Silalahi fil Alam. Nyan Pidie siblah nyan, Aceh Rayeuk siblah. Yang kedua, lahé saboh teuk aneuk inong, tuwoe lôn tuan mè buku nyan. Yang keulhèe, Abdul Jalil Syah Mirah Pupuk. Nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah. Mirah Pupuk, Abdul Jalil Syah keunong fiteunah geumeuzina ngon putri istana. Watèe nyan Iskandar Muda geuseumayang tahajud geulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, dalam nanggroe Aceh nyoe ka lheueh peudong bak ulama huköm zina rajam, pancuri koh jaroe. Nyoe aneuk lôn teutudoh dimeuzina, lôn hana lôn kalon. Neujok peutunjuk, ya Allah, bak lôn, peue lôn rajam Mirah Pupuk atawa bèk. Meunyoe Mirah Pupuk aneuk lôn hana lôn rajam, kiban lôn rajam aneuk muda Aceh watèe dimeuzina. Meunyoe pancuri, meunyoe aneuk lôn diteumeucue hana lôn koh jaroe, kiban lôn koh jaroe gob, seudangkan jaroe aneuk droe hana lôn koh, kiban lôn jok cuntoh keu gob, seudangkan lôn han jeuet cok cuntoh lé gob." Maka Iskandar Muda geukumpol pada aneuk-aneuk muda Aceh, para ulama Aceh. "Wahai aneuk-aneuk muda Aceh, wahai aneuk-aneuk gadis Aceh, wahai para ulama-ulama Aceh, lihatlah di hadapan saya, anak kandung saya Abdul Jalil Syah atawa Mirah Pupuk. Iteubiet kata-kata dua krek mantong meutuléh lam buku Aceh. Maté aneuk lôn meupat jeurat, maté adat hana pat tamita." Lhèe goe geukheun Iskandar Muda, "Maté aneuk lôn mantong meupat jeurat, maté adat hana pat tamita." Nyan kata-kata Iskandar Muda watèe geurajam Mirah Pupuk mantong meutuléh lam buku Aceh, mi dan ayah. Meunan bak geupeudong Islam di Aceh, mi dan ayah. Di tanyoe jinoe keu lé ureueng reuloh Islam, mi. Bahkan macam-macam tadeungoe lom jinoe mak, kadang-kadang na tadeungoe bak TV. Daerah Jakarta ka dilarang azan melalui pengeras suara. Aliana Islam Nusantara, na LGBT, meukawen agam ngon agam, macam-macam huköm ka itamong keunoe u Aceh, mi dan ayah. Nyan harôh teuhati-hati. Bahkan seulama nyoe na tadeungoe azan Jakarta tidak dibenarkan lagi melalui pasang mik. Payah takaji keumbali masalah azan. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahe. Rasulullah watèe geuyue bang phôn bak Bilal bin Rabah, kon lagèe geutanyoe bang, kon lagèe tabang geutanyoe. Sulu geubang hana lagu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Meunan bang phôn. Geutanyong lé Rasulullah, "Di gata baroe ka geumeuhôi goe lé Bilal bin Rabah, pakon hana tajak meuseujid?" Geujaweueb, "Ya Rasulullah, lôn han deuh lôn deungoe suara panggilan baroe. Pat rumoh gata?" "Rot uneuen meuseujid rumoh lôn, Rasulullah." "Bilal, singoh watèe takheun hayya 'alas shalah, beumeukawot ureueng blah uneuen meuseujid beuh, geubang teuk, 'Hayya 'alas shalah.' Nyak deuh deungoe lôn uneuen meuseujid. Ka hana ijak ureueng rot wie. Singoh takawot blah wie, maka geuulang sigoe treuk, 'Hayya 'alas shalah.' Blah wie. Hayya 'alal falah meunan cit, wie sigoe, uneun sigoe. Na cit nyang hana jak. I gata baroe dum nan rayeuk di geumeuciek Bilal bin Rabah dihôi gata rot uneun meuseujid rayeuk, pakon hana jak? Ya Rasulullah, lôn tuan lam minggu nyoe ka brat geupinyueng lôn tuan, ka klor, soe han deuh tuan deungoe. Oh, Bilal, i gata jeuet tapeuklo droe teuh. Han jeuet lôn Rasulullah, taci culok jaroe lam geupinyueng, ta item klo, geuculok, oh, klo, taci bang keu ureueng klo teuh. Geuculok jaroe Bilal bang geupinyueng, meugeumeuciek. Hayya 'alas salah. Ureueng klo bang, meunandakan pih pakai mic. Barô na ureueng jak meuseujid kareuna geupeuklo droe Bilal bin Rabah. Jinoe ngon mic tabang han deuh teudeungoe leubeh brat klo jinoe daripada jameun. Nyang keudua, maka peue saja nyang peugah lawan nyan kareuna hana muphom. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet ileumèe fiqah, roh lam salah buet teujahé. Maka geupeugah lé Rasulullah, di dalam hadis Nabi pesan, percayalah, didik anak pada jalan berfaedah. Pigilah pigi pada ngaji dan sekolah, janganlah nanti ibu bapa yang bersalah. Jak beuet ngon jak sikula ban dua boh jih peunteng. Nyang leubeh peunteng jak beuet mak, keudua sikula. Tacok aneuk tajok lam dayah 3 thon. Andai kata tawoe bak Allah, aneuk nyan ka jeuet dimeudoa keu geutanyoe mak 3 thon lam dayah. Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ij'al lisanaha fasihan wa balighan indal jawabi minas su'ali min munkar wa nakir. 3 thon lam dayah. Tacok aneuk tajok bak rumoh sikula TK 3 thon. Neuci mak sigoe meunyoe maté, keu lam jeuet dimeudoa. Padahai péng leubeh le abéh tajak jok sikula. Leubeh le abéh péng aneuk tajak jok sikula, mulai TK ka mandum juta mai teubiet péng teuh. Maka di Indonesia nyoe hai mak nyang jago baca Al-Quran, alhamdulillah meurumpok piala. Seumantara nyang mengamalkan Al-Quran meurumpok peunjara di Indonesia. Nyang jago baca Al-Quran, alhamdulillah, aneuk lôn tuan haféz 30 boh juz tamatan Malaysia, meurumpok piala mak tiep thon. Jadi imam taraweh di Kuala Lumpur, Hadi Burmawi, pimpinan dayah Muk Rapang Wak, tamatan Malaysia. Dijak beuet musabakah Langsa Sabang meunang, meurumpok piala. Tapi seumantara di Indonesia nyang mengamalkan Al-Quran meurumpok peunjara mak. Meurumpok peunjara. Lagée Habib-Habib ho ka dum. Kareuna nyang mengamalkan Al-Quran, nyan cukôp tasesalkan mi dan ayah. Di Aceh mak han jeuet taakui nyan. Kareuna Aceh Rasulullah leubeh alang, Rasulullah leubeh alang ngon bansa Aceh daripada keudeh. Meunyoe na ureueng peuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh treuk memperingati keulebihan ulama Aceh. Jasa Rasulullah rayeuk that keunoe mak u Aceh, geukirém Islam keunoe. Hana geukirém bak nanggroe laén, keunoe bak Aceh. Geukirém keuluwarga Nabi keunoe Aceh Timoe Peureulak, geuduek 100 droe geukirém keuluwarga Nabi di Aceh Timoe Peureulak. Ketua rombongan Syekh Muhammad Ad-Diba. Syekh Muhammad Ad-Dibai trok keunoe ada punya dibawa anaknya satu yang bernama Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak. Geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum yang bernama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Said Maulana Abdul Aziz Syah. Said Maulana Abdul Aziz Syah. Beliaulah yang mendirikan Islam pertama di Aceh. Belum ada Islam di Asia ini kecuali di Aceh. Pajan geupeudong Islam di Aceh? Abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Siapakah yang mendirikan Islam di Aceh? Said Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Said Ali Al-Mu'tabar. Said Ali Al-Mu'tabar, aneuk Said Muhammad Ad-Dibai. Said Muhammad Ad-Dibai, aneuk Said Jafar As-Sadiq. Said Jafar As-Sadiq, aneuk Said Muhammad Al-Baqir. Said Muhammad Al-Baqir, aneuk Said Ali Zainal Abidin. Said Ali Zainal Abidin, aneuk Saidina Husain. Saidina Husain, aneuk Saidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahé Islam di Aceh nyoe mak. Dari Said Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra diberi nama Saidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah pertama di Aceh, geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah di Aceh Timoe Peureulak. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kala Bayeun nyang geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah. Dua boh dayah pertama teudong di nanggroe nyoe di Asia mak, itulah di Aceh Timoe Peureulak deungon Rantau Panyang Bayeun. Dalam dayah nyan Raja Banten Malem geubeuet, Dalam dayah nyan raja Afrika Selatan sinai beuet. Dalam dayah nyan teudong raja Turki sinai beuet. Dalam dayah nyan keu teudong Ahlussunnah wal Jamaah nyang cukup keutat ateueh Aceh mi dan ayah, hana bak profesi laén. Leubeh that-that nanggroe geutanyoe mi dia. Maka Iskandar Muda berfatwa lam buku Aceh, ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah beuh, meunyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama. Nyan amanah Iskandar Muda. Ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah beuh, meunyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama, walaupun janggot lhée boh empang. Karena jameun mah hana sikula lagée jinoe nyang na dayah. Maka ulama lam nanggroe Aceh geubunan tamatan dayah. Meunyoe kon tamatan dayah nyan kon ulama. Pakon jeuet geupeugah meunan mak lé Iskandar Muda, ulama lam nanggroe Aceh tamatan dayah? Ulama Aceh nyak geujak beuet 30 thon geujak beuet lam dayah. 20 thon geubeuet nyang meutuléh. 10 thon treuk geubeuet nyang hana meutuléh. Nyan nyang teuh teungku hana meutuléh huköm andai kata, huköm miseue. Hana bak rumoh sikula nyang na lam dayah huköm andai kata, huköm miseue. Miseue jih meunoe na mak. Abu, ka lôn geujak meuladang u glé, andai kata, huköm miseue. Andai kata seorang perempuan pergi ke ladang. Andai kata datang seekor anjing diperkosa perempuan tersebut dan hamil, andai kata melahirkan bayi. Trok sidroe ureuëng bak ulama Aceh jak tanyong, "Abu, ka lôn geujak meuladang u glé, nyoe teuka saboh asée Abu diperkosa ka lôn, ka na yö ka asée teuka yeuh ka keugeutheun inoe ka lôn ka mumè Abu, ka mumè, ka mumè Abu. Jinoe aneuëk keumuen lôn ka lahé Abu, agam cukup lagak 15 thon ka umu, oh, ka lahé." "Man peue teuma?" "Lôn keuneuk tanyong bak Abu, nyan aneuëk keumuen lôn na payah seumbahyang, na wajéb seumbahyang Abu?" "Wajéb seumbahyang." "Abu, aneuëk keumuen lôn hana ayah dan hana lakoe keu kak lôn, diperkosa kak lôn lé asée lahé aneuëk keumuen lôn. Seudangkan di jih yah asée Abu, na wajéb seumbahyang?" "Wajéb seumbahyang." "Seudangkan aneuëk manyak nyan yah asée wajéb seumbahyang." Yah geutanyoe nyoe nyan. Nyoe nyan yah teuk. Seudangkan aneuëk manyak nyan yah asée wajéb seumbahyang, peue lom yah tanyoe kon asée, leubeh daripada wajéb. Maka ulama Aceh geujak beuet lam dayah 30 thon, 20 thon geubeuet nyang meutuléh geutamah 30, 20 thon geubeuet nyang meutuléh geutamah 10 thon treuk geubeuet nyang hana meutuléh. Huköm andai kata, huköm miseue. Nyan Iskandar Muda peugah. Nyang keudua, syarat jeuet keu geuchik lam nanggroe Aceh amanah Iskandar Muda. Syarat jeuet keu geuchik beuna tujoh boh syarat. Nyak göt nanggroe Aceh. Syarat jeuet keu imum meunasah beuna 10 boh syarat. Syarat jeuet keu imum chik meuseujid beuna 15 boh syarat, mantong meutuléh lam buku Aceh. Nyoe lôn peugah bak adék-adék lôn nyang muda-muda hana geupeugah lé teungku laén, supaya hana göt nanggroe keu. Enteuk tapilah-pilah keudroe teuh. Nyang peutama syarat jeuet keu geuchik umu 40 thon. Karena Rasulullah diangkat menjadi rasul umu 40 thon. Nyang keudua, meungeutahui huköm Allah dan Rasul, na tinggai lam dayah na geujak beuet meudua lhée thon. Nyang keulhée, meungeutahui adat kanun dan reusam nyang geupeudong lé wali nanggroe jinoe, nyang geupeudong lé sultan, huköm nyang geupeudong lé sultan wajéb geuteupeue lé geuchik, karena geuchik di bawah nyan. Nyang keupeuet, keuturonan nyang baik-baik dan nyang mulia, mantan keutua peumuda, mantan peujabat peugawai neugri, mantan aneuëk gurée teuh, dan ureuëng gét akai taboh keu geuchik. Nyang keupeuet, keuturonan nyang baik-baik dan nyang mulia. Nyang keulimong, dicintai oleh masyarakat dan geucintai masyarakat. Masyarakat galak keu gobnyan, gobnyan galak keu masyarakat. Nyan syarat jeuet keu geuchik. Nyang keunam, geucintai keubaikan. Bak dakwah-dakwah lagée nyoe mak awai trok geuchik, bak ureuëng sakét awai trok geuchik. Kadang-kadang jak gotong royong keudeh u blang awai trok geuchik. Geucintai masyarakat, apa, geucintai keubaikan. Nyang keutujôh, dijauhi keujahatan. Nyan tujoh boh syarat-syarat jeuet keu geuchik masa Iskandar Muda. Contoh, menjauhi keujahatan. Geuchik watée masa Iskandar Muda, watée keuneuk tamong buleuen puasa. Ho ka gata aneuëk muda mandum, ureuëng inong-inong teumalam tajak u meulasah na rapat. Nyoe lôn bri thée bak gata lhée malam treuk ka tameulai seumayang tarawéh. Lôn peurintah bak aneuëk muda bék kapéh batée lam buleuen puasa seulama sibuleuen peunoh. Meunyoe kah kapéh batée lam buleuen puasa teungoh tarawéh, lôn kutreun dari geuchik. Droeneuh ureuëng inong-inong nyang na mak, nyang na aneuk miet lam rumoh, bék neupeuudeb TV sigohlom tarawéh seuleusai bak surah jinoe, na neudeungoe na. Malam sa, malam dua, aneuëk muda han jipatéh dipéh batée bak panté jaga, nyang geuchik masa Iskandar Muda. Nyoe pat stempel neuk pulang bak kée kutreun geuchik malam nyoe, nyan masa Iskandar Muda. Maka menjauhi keujahatan, tujoh boh syarat. Maka lôn amanah bak adék-adék lôn nyang muda-muda, ka akan datang ka piléh geuchik nyang hana peue tujoh boh nyan, peuet boh mantong na bak geuchik akan datang. Insya Allah nanggroe Aceh ka gét, hana peue trok tujoh, peuet boh. Syarat jeuet keu imum beuna 10 boh syarat. Tatamah ngon atra bunoe. Nyang keulapan, fasih membaca Al-Quran. Nyan syarat nyang keulapan. Ureuëng keu imum fasih membaca Al-Quran. Contoh watée geudong imum taraweh, kadang-kadang teungku imum lagée ayah lôn tuan umu 70 thon, ya tuan mantong imum meunasah. Igoe ka kengkeung ka teuneuk taho. Nyan bék lé geudong lé teungku imum taraweh. Keunan aneuk gampông jak beuet lam dayah yue woe keunoe gampông yue dong taraweh bak jih. Bék lagée bak ulôn tuan geubang lé Teungku Sa'ad. Geukamat lé Teungku Su'ud, geudong imum lé Teungku Sa'id. Di Teungku Sa'ad igoe toe ateueh treuk sineuk. Di Teungku Su'ud igoe toe rayeuk sineuk treuk. Di Teungku Sa'id meusineuk tan igoe labah. Meugeubang di Isya keuneuk taraweh, hayya 'alas salah dua boh nafah teukrek keu. Hayya 'alas salah. Geusambong lom. Maju taraweh. Paleng-paleng teungku imum meunyoe ka afdal geudong imum Isya mantong. Watée taraweh pulang keu aneuk muda, dong taraweh ka na aneuk gampông jak beuet lam dayah yue dong jih. Beutôi bak tingkat nyan, fasih baca Al-Quran. Nyang keusikureueng dapat melakukan fardhu ain dan kifayah. Beujeuet geupriek kafan, beujeuet geutreukien manyét, beujeuet geubaca doa, beujeuet sigala-gala. Nyang keu-10 panjang akal dan luwah wawasan. Nyan bak geuchik beuna, bak imum beuna. Panjang akal dan luwah wawasan. Beuleu akai teungku imum. Nyang peutama geuchik ngon imum bék rijang beungéh. Bunoe beungoh diteunak ma teungku imum lé aneuk muda, teuseupôt meuninggai ma aneuk muda. Awai teungku imum jak u rumoh nyan, aneuk muda beumuphom. Beudôh tacaci maki teungku imum, geuchik nyan ureuëng uet ureuëng chik teuh. Beupanjang akal luwah wawasan, beuleu akai. Beujeuet geupuwoe ureuëng teumaleuek, beujeuet geupeugét ureuëng paké. Teuingat ulôn tuan nami sigoe teungku imum gampông lôn tuan. Hawa ngon jak bang sigoe bak mic, hai bi mic lé aneuk muda disom. Teungku imum bak lôn tuan le that akai geuh. Awai geutamong teungku imum lam meunasah geucok geuh mic geucidok lam limong geuh. Geuéh teungku imum lam meunasah. Poh 10 uroe ka geumeuliéh. Uroe reudôk hana iblih meutarô ujeuen prot-prot. Paih teukeujot teungku imum bakalan jeuem poh 1 kureueng 5, poh 1 kureueng 10. Astaghfirullahalazim, ka teulat luho lagoe kuthom geuh mic hana tho bang meunokon. Geucok mic teungku imum geubang treuk. Ka trok bah hala salah geubang barô jeulaih gohlom jeuem gohlom luho mak. Rupanya jarom paneuk bak poh 1, jarom panyang bak poh 1, jarom paneuk bak poh 11. Mata teungku imum poh 1 kureueng 10 padahai kon poh 11 lewat 5. Ya, ka trok bak lam salah geubang, le that akai teungku imum jameun han kanjai, cireudek han kanjai le akai, meunan geucingklot teuga treuk teungku imum bak mic geukheun treuk. Tes, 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 lhèe goe. Nèk Bunthok ngon Nèk Meriam bak jalan teugeujak han ku apa peue neubang tawa neutés mic. Kon gata kutés mic ngon bang teuh. Padahai geubang salah kalon jeuem. Nyan akai teungku imum jameun. Le that teungku imum jameun. Jameun ban saboh gampông le akai barô jih. Neukalon mi teuingat neuh. Tingkat thon 70 hana tadeungoe ureuëng operasi watée meulahirkan. Hana. Ubé-bé bak pisang beueng lahé namanya. Hana tadeungoe dijak plah rumoh sakét. Hana. Bahkan malam geujak mak bidan teungoh beungoh ka lahé, sehat-sehat dum aneuk miet, mi lôn bidan. Jinoe ubé kaca kuah rayeuk namanya ka rumoh sakét umum jak piek keudeh. Ya. Hana. Jameun ureuëng Aceh carông that teumumbo mak, teumumbo. Geuteumumbo meunyoe jén brat that-that geumeurakai ngon jén, meuteue jén brok that akai tamong bak ureuëng sakét. Geumeurakai ngon jén, lagée kuburan tah bak lôn tuan geumeurakai ngon jén. Kon yoi keu ureuëng meurajah nyang puléh ureuëng sakét, kareuna ureuëng meurajah nyan ngon jén maka puléh. Ban geuduek phon geusidroe keu ôn bak geupinyueng. Assalamualaikum, hai Raja Itam, gata di dalam kamoe di luwa, nibak malam nyoe tanyoe meurakan beulagée timphan ngon asoe kaya. Ulôn jak cok roh bapo samalam, ateueh kuburan lam seupôt buta, peue na peureulée lakée beurijang peue kamé itam atawa sukla. Asai beupuléh lakoe Syah Blang jih kamé itam tacok keu gata feuh blak di beuet Raja Itam. Rupanya nyang meurajah nyan kupike kée musoh, rupanya ngon kée nyang meurajah nyan. Alang jén ngon ureuëng meurajah maka puléh ureuëng sakét. Nyang keudup jameun, nyang keudup jén jameun, meungon ngon ureuëng sakét, meungon ngon jén. Inong ngon jén, inong meungon lé. Maka puléh ureuëng sakét. Le that akai ureuëng jameun. Imum do bak ulôn tuan di Jeunieb. Na sidroe aneuk muda keu jak meunikah u Peudada keudeh uroe hamé. Kheun Teungku Imum, "Hanyalah." Nyoe kah meunyoe han jeuet keu rukon Islam, rukon iman, ka maté lôn, malée that-that ngon kawak keu peurada. Ipeurada ureuëng malém-malém mandum ka jak u rumoh keu peurunoe. Ka sibuleuen geupeurunoe Teungku Imum bak nyang ramai nyan meusikrek han jeuet, meubismillah hana muphom. Meukiban cara nyoe latée nyoe meunikah uroe Hameh nyoe, rupanya Teungku Imum jameun le akai, geupeurunoe iéleumé akai. Ha, trok keudeh rumoh bak kawakét peurada. Ho ka linto barô tamong dalam, dara barô tamong dalam. Yah linto, yah dara barô tamong mandum dalam. Phon geutanyoe Teungku Kawakét. Nyoe lôn tanyong bak gata nyak linto, peue keu mak tuan gata ngon yah tuan gata ka seutuju gata tacok aneuk nyan seulaku peurumoh? Ijaweueb lé linto. Lhée goe Teungku lôn mé batée iliek dikeue hantom peunah geutham. Berarti ka seutuju. Hai baroesa kumé lom tiga treuk hana geudan tham. Berarti ka seutuju. Oh, ka seutuju. Meunyoe meunan meunoe nyak linto. Sigohlom tapeunikah lôn keuneuk nyang bacut bak gata. Rukon Islam padub peukara? Padub bak Teungku duek nan bak lôn tuan Teungku. Nah, bak lôn tuan hana dawa-dawa. Padahai akai peurunoe Teungku Imum rupanya nyan. Akai peurunoe, hak geupeurunoe hanjeuet lé geupeurunoe akai. Padub bak Teungku duek nan bak lôn tuan Teungku hana dawa-dawa masalah rukon Islam. Kon ka nyoe dawa hana padub peukara lôn tanyong. Nyang keu padub bak Teungku duek nan bak lôn tuan. Ci Teungku kheun padub, pane jeuet kheun, berarti Teungku kriet. Hai kon kriet, meunyoe bak lôn limong peukara, bak lôn pih limong Teungku. Hana dawa. Rupanya geupeurunoe akai, nyan dum le akai Teungku Imum jameun teuh nyoe. Han kanjai. Jadeh nikah. Nyan dum awai. Maka syarat jeuet keu imum keuchik panjang akal dan luwah wawasan. Nyang lôn keuneuk peugah kon nyan mak, dan lôn keuneuk peugah mulod bacut. Mulod. Kana jeuem kai tunyok poh 12 lewat. Dalam kitab Jannah jilid 3, geupeugah teuntang hai mulod. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im." Nyan lam kitab Jannah. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam," soe mantong nyang jak keumeuntar meunoe uroe nyang halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di tempat kami, kami adakan dakwah memperingati Maulid. Sebagai penceramah Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh. Na keumeuntar bunoe mah. Nah, berarti kana lagée lam kitab nyan. "Wa hayya'a ta'aman," menyediakan makanan. Na neupeugah khanduri mulod bunoe. Kana lagée lam kitab nyan. "Wa aghla makanan," menyediakan tempat. Neupeugét podium lagée nyoe indah, neupasang anting-anting, neupula babah bungong, neutarék tenda, neuatô keurusi bak duek jamé. "Wa amala ihsanan," berbuat kebajikan. Neuundang lôn tuan dari Banda Aceh, neuyue dong bak podium nyoe, neuyue peugah bah lahé Nabi. Droeneuh nyang deungoe lôn tuan nyang peugah. Ubena mak geubri pahala keu panitia, keu droeneuh, keu lôn tuan. "Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannatin na'im." Oh geubangkét lé Allah singoh bak uroe kiamat, akan geupeusapat para ulama-ulama, akan geupeusapat para syuhada-syuhada, akan geupeusapat droeneuh ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Naim. Dumnan le pahala tapeugah memperingati Maulid mak, soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem neuci tunyok jaroe tameunyoe beuhe neuh. Lam kitab Jannah. Sidroe aneuk muda ka meuninggai yah mak. Tinggai mak cukôp tuha ka. Harta geukeubah lé yah guda pacu saboh keu aneuk nyan. Saban lagée aneuk muda teuh meuninggai yah keubah honda balap. Bak uroe nyan bak seupôt dikheun bak mak lé aneuk muda nyan, "Mak, neubri idhin mak that keulileng-keulileng kota Baghdad that mak." "Bék lé kajak neuk, uroe ka seupôt hana soe cok seumayang lôn teuk neuk mak, hai jak tho." "Hana treb mak, sigoe keulileng mantong." "Meunyoe hana treb jeuet neuk asai trok kawoe sigohlom mugreb." Ka geubri idhin lé mak, dicok guda dan aneuk muda nyan pacu. Aneuk muda nyan watée pacu kuda dimeulagu-lagu ateueh kuda, lagu nyang ikheun lé aneuk muda nyan dalam bahasa Arab. Watée takheun tarjemah lam bahasa Aceh lagée lagu lôn keuneuk kheun jinoe, peue lagu ikheun lé aneuk muda nyan? Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya, suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada, hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan dikheun lagu di aneuk muda nyan. Di guda mak diplueng keuteuprop, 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 keuncang that-that diplueng guda. Lewat guda nyan rot keu rumoh Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan punya anak gadisnya cuma tok satu, umurnya 9 tahun. Aneuk gadih Khalifah Malik Marwan diteubiet dari pintoe geureubang rumoh jih istana, dijak koh jalan. Sigoe trok ngon guda aneuk muda nyan diplueng keuncang, krup digilhô lé guda. Meukeuprek-keuprek aneuk Khalifah Malik Marwan meuninggai langsong di jalan buet guda aneuk muda nyan. Dikalon lé intel Khalifah, "Assalamualaikum, Khalifah." "Waalaikumsalam." "Ada seorang anak muda lari kencang dengan kudanya, Sultan. Anak gadis Sultan keluar dari pintu gerbang, ditabrak oleh kuda tersebut, rasa-rasa meninggal, Tuan." Óh ban geudeungoe lé Khalifah Malik Marwan aneuk gadih nyang meuninggai, mirah geupinyueng. "Tolong bawa dia kemari untuk menghadapi saya di istana." Icok aneuk muda nyan lé intel dimé bak Khalifah Malik Marwan. "Benar kamu yang pijak anak gadis saya?" "Benar, Tuan, nggak ada sengaja, mohon maaf." "Tidak ada maaf. Negeri Baghdad tidak ada maaf sembarangan. Cuma yang ada hukum kisas. Hukum kisas, nyawa bayar dengan nyawa. Meunyoe uroe nyoe kutanom aneuk lôn, singoh beungoh kutanom kah, na kadeungoe?" Aneuk muda nyan teubayang, "Mak cukôp tuha, Mak, hana treb lôn jak, saleuem balek lom meuteumé cok seumbahyang, Mak." "Khalifah, lôn lakée idhin Khalifah, siat lakée meu'ah lôn jak woe bak mak, singoh beungoh lôn balek keunoe." "Hanjeuet!" Kaplueng treuk, han geubri idhin lé Khalifah Malik Marwan. Rupanya di sampéng Khalifah Malik Marwan na mak na geudong sidroe ureuëng tuha, imum syik meuseujid bak surah geutanyoe. Geupeurati ateueh aneuk muda nyan, nyoe aneuk muda nyoe wajah jujur. Lagée jujur aneuk muda nyoe. Adak idroe keuneuk neuturi miseue ureuëng jujur ngon hana, miseue trok jamé aneuk rumoh. Ijak ngon Honda Trail bicah knalpot. Rrrr, paih keu rumoh idong. Di luweue beukah bak teuôt, di ôk hana meuseugot, di boh idong kumang-kumang ucôb, nyoe sang peurampok meujak priek kayée latée. Neuturi. Ataupun trok aneuk dayah sigoe rumoh. Aneuk dayah nyan ka tinggai lam dayah na 7 thon ijak beuet kah. Dijak bak droe jak meutamu hana ipakée keupiah, ipakée bajée u blong ngon luweue li. Nyoe walaupun hana keupiah sang aneuk dayah, wajah dayah. Sabab wajah dayah mak meuri. Sidroe teungku jeuet geupeupreman-preman droe. Tapi meunyoe preman sang brat bak teungku-teungku droe teuh. Tujoh boh ayat tafai putéh ô bak ulée teuh. Nah, sidroe ureuëng waras jeuet geupeupungo-pungo droe, ureuëng waras. Tapi meunyoe ureuëng pungo sang brat bak waras-waras droe. Geupeurati lé muci meuti nyoe sang aneuk muda nyoe lagée jujur wajah jih. "Khalifah, neubri idhin tajak woe lé, singoh beungoh balek." "Hanjeuet!" Diplueng treuk. "Meunyoe hana ibalek poh 10 beungoh singoh, neukoh takue lôn geulantoe aneuk muda nyan." Dub nan geuék saksi lé muci meuseujid. Ka keuh geubri idhin raja aneuk muda jak woe siat. Diwoe aneuk muda keuteuprok, keuteuprok dipacu kuda keudeh bak mak leupah meugreb trok. Mak ka geu-eu lam tika hana soe cok seumbahyang. Ban geudeungoe aneuk ka trok woe, kru seumangat aneuk lôn ka trok kawoe, meutuwah pakon aneuk teulat that kawoe, musibah mak. Peue musibah neuk? Bak leumé guda nanggroe Baghdad mak hana lôn kalon aneuk Khalifah Malik Wan dikoh jalan mak digilhô lé guda geutanyoe. Astaghfirullahalazim. Na meuninggai aneuk, meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah, aneuk raja aneuk digilhô lé guda kah nyoe mak. Man kah na geudrop neuk, lôn ka geudrop mak. Mak meunyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe. Geutanggong lôn lé muci meuseujid mak sinan. Ena aneuk geutanggong kah, singoh beungoh lôn hana kubalek poh 10 beungoh mak. Nyang muci meuseujid nyan geukoh takue lé khalifah geulantoe lôn mak eu. Mangat that mak geujaweueb lé mak aneuk muda, kana nyang jaweueb iman. Neuk, singoh beungoh lheueh seumayang suboh neuk, bék treb neuk balek laju bak Khalifah Malik Marwan neuk, bék gara-gara geutanyoe putôh takue gob neuk. Balek neuk bak awai, nyan jawaban mak aneuk muda nyan. Sang meunyoe mak geutanyoe sang han geujaweueb meunan. Adak mak lôn pih han cit. Pakon neuk teulat that kawoe? Musibah mak. Peue musibah? Bak leumé Honda Banda Aceh meupok aneuk gubunur. Astaghfirullahalazim, aneuk gubunur ka peupok. Na meuninggai, meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah. Mak hana geudrop kah? Lôn ka geudrop mak. Mak meunyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe, geutanggong lé muci meuseujid raya ideh. Ena geutanggong kah. Singoh beungoh lôn hana kubalek Banda Aceh na mak. Nyang muci meuseujid raya geukoh takue lé gubunur mak geulantoe lôn. Kiban dan geujaweueb mak geutanyoe. Alah hai aneuk meutuwah. Nyan bak adoe keuna subang 2 gram siteungoh ban kubloe baroe sayum padé. Padé bijéh na nam boh empan treuk ka peubloe ju malam nyoe meutuwah kacok ju keu kah keudeh kah ngon moto L 300 widi rayeuk ka peuleueh droe keuh. Sabab keuneuk agah singoh di Idi na kapai jak Malaya, saboh lusa beutrok kah Malaya meutuwah. Bèk lé kadang Malaya beurangkat ju neuk. Man imum chik meuseujid jih pakri mak, gèt that neuk bak geuwoe bak Allah, bak geutanggong nyawöng kah, habéh nyawöng droe. Pahala syahid keu nyan, nyang kah ka beurangkat ju malam nyoe. Nyan meunyoe mak geutanyoe meunan sang geujaweueb. Tapi mak aneuk muda singoh beungoh laju neuk. Bèk teulat, bèk gara-gara tanyoe putôh takue gob. Aneuk muda nyan singoh beungoh lheueh seumbahyang suboh, icôm teuôt mak. Mak, neupeuamphon desya lôn mak beuh, hana desya kah neuk ngon lôn. Neumeudoa keu lôn mak beuh, jak neuk beuseulamat keu, hi mak peue seulamat poh 10 koh takue treuk. Hai seulamat iman keu. Seulamat iman jeuet nyoe kèe hana seulamat lé mak, poh 10 treuk. Neuk, meunyoe mantong reudôk ateueh glé, mantong keu sabé teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk kumeudoa keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan pih ilé, mantong keu sabé neuk geutanyoe seumula. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk ka saweue poma beurangkat neuk bèk teulat. Putôh takue gob teuh. Aneuk muda dipacu kuda, dipeuteubiet u luwa rumoh mak didong dileuen dibaca saboh doa. Neukalon doa nyang lam kitab Jannah, peudoa ikheun. إن خلا سمع الله من هذه الواقعة لازما أعمل وليمة لأجل مولد النبي. Jika Allah geupeuklir masalah lôn nyoe, hana jadeh geukoh takue lôn lé Khalifah Malik Marwan, lazim ateueh lôn. أعمل وليمة, lôn woe rumoh lôn peugöt pesta khanduri. Lôn undang fakir miskin, yatim piatu, khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi. Nyan doa dibaca lé aneuk muda nyan. Itimpeueng ateueh kuda, dipacu kuda keudeh bak Khalifah Malik Marwan, ijak intat nyawöng droe. Khalifah Malik Marwan poh 11 malam mak hana geuéh lé peudeueng bak jaroe geuh. Meunyoe jinoe trok aneuk muda nyan jinoe langsong geukoh takue nyan. Weueh that até ranjang aneuk kosong. Sandal aneuk, silop aneuk hana soe pakèk lé. Bajèe aneuk meulipat lé leumari hana soe pakèk lé, aneuk lôn hana lé woe bak Allah. Nyoe jinoe trok aneuk muda nyan jinoe langsong geukoh takue. Poh 10 beungoh trok ibalek aneuk muda nyan keunan mak. Dilapor lé intel khalifah, "Khalifah, anak muda yang kemarin yang pijak anak gadis tuan dah sampai di pintu gerbang. Tolong bawa dia ke istana." Dicok aneuk muda nyan mak lé intel khalifah, dimé bak rumoh Khalifah Malik Marwan. Watèe trok aneuk muda nyan bak pintoe rumoh Khalifah Malik Marwan, langsong Allah geubalek wajah aneuk muda nyan. Wajah aneuk gadih Khalifah Malik Marwan nyang barô nyang meuninggai donya geukhôb bak muka aneuk muda nyan. Seurasa-rasa nyang tamong bak rumoh Khalifah Malik Marwan, aneuk gadih geuh nyan nyang meuninggai barô di mata Khalifah Malik Marwan. Rhot peudeueng bak jaroe Khalifah Malik Marwan, krub geureungkhom aneuk muda nyan geupeutamong dalam. Duek neuk ateueh keurusi droe geuduek. Bèk malèe-malèe meutuwah beuh. Nyan lam kulkas na nyak na boh timon teukrut, boh-boh naga na ka pajoh neuk beuh. Nyan sie manok panggang geulantoe lôn pajoh ka pajoh keu kah neuk bak abéh, bèk malèe-malèe keuh. Lam até aneuk muda nyan peue meunoe bah cara koh takue. Sigohlom geureupang takue geuyue pajoh peue nyang na pat leupah tawoe lé geutanyoe ureueng trieng poh 10 koh takue. Lheueh pajoh makanan aneuk muda nyan geuduek Khalifah Malik Marwan sampéng geugeusuk aneuk muda. Na peue lôn keuneuk tanyong bak gata aneuk bacut? Gèt Khalifah. Peue doa nyak ka amai ubah lôn watèe kukalon gata? La Khalifah, tidak ada Khalifah. Na peue doa na ka amai? Jaweueb lé aneuk muda nyan, hana lôn amai meusaboh doa Khalifah. Nyang na lôn lakèe doa bak Allah, lôn munajat, lôn meuhajat. Peue doa aneuk ka kheun? Watèe lôn keuneuk beurangkat keunoe lôn seumayang suboh Khalifah, lôn lheueng jaroe lôn di hadapan mak lôn, lôn baca saboh doa, "إن خلا سمع الله من هذه الواقعة لازما أعمل وليمة لأجل مولد النبي." Jika Allah geupeuklir masalah lôn Khalifah, hana jadeh neukoh takue lôn Khalifah, neupeuamphon desya lôn, lazem ateueh lôn, lôn woe rumoh lôn peugöt pesta khanduri, lôn undang fakir miskin, lôn niet khanduri nyan keu uroe lahé Nabi Khalifah. Nyan doa aneuk muda bak ka baca, ya Khalifah. Meutrôp-trôp ie mata Khalifah Malik Marwan mak. Meuraba-raba jaroe bak kantong bajèe jubah. Geucok péng 10 juta lam bajèe jubah geujôk bak aneuk muda. Aneuk muda, nyoe pat péng 10 juta. Jak woe aneuk jak khauri keu uroe lahé Nabi. Gata geulantoe aneuk lôn nyang meuninggai baroe meutuwah. Seurasa-rasa geukheun lé Khalifah Malik Marwan, nyoe pat péng hai aneuk 10 juta, geulantoe ongkoh gilhô aneuk gadih kèe ngon guda kah. Nyan dub le pahala memperingati Maulid mah. Nyoe jinoe na nyang dipeuhareuem memperingati Maulid. Pakon hareuem memperingati Maulid, Nabi hana geuyue peurayeuk uroe lahé droe geuh. Nyan alasan. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem beurjamaah icong meulasah. Nabi tidak pernah membangun meunasah. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem seumayang berjamaah di cong balée, Nabi hana geupeugét balée, mak, nyang na geupeugét meuseujid. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô kawakét, Nabi hana pernah peunikah aneuk bak kantô kawakét, dan Nabi tidak pernah membangun kantô kawakét. Nyang keudua, hareuem takheun Saidina keu Nabi. Karena Nabi hana geupeusaid droe. Bak siuroe geuundang geutanyoe lé Kapolsek, geuundang lé camat, geuundang lé geuchik. Ôn trok bak Kapolsek geukheun lé Bapak Kapolsek, "Lôn undang droe keunoe mi dan ayah lôn keuneuk langkah u tanoh suci Meukah. Neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur, beutrok lôn jak beutrok lôn woe." Geuyue meudoa lé Kapolsek. Tabeudôh tanyoe tawoe keunoe rumoh, taseumayang Maghrib lhée rakaat. Lheueh seumayang Maghrib lhée rakaat, tameuratéb meu-50 goe baru taleueng doa, talakée doa keu Kapolsek, tadoa keu camat. Cara talakée doa kiban cara, mak, nyoe lagée geuyue kon. Bunoe kiban geukheun, "Neumeudoa keu lôn," kheun Kapolsek. Watée neumeudoa keupeue jak tamah doa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi hai Po beuseulamat Bapak Kapolsek, beuseulamat Bapak Camat, beuseulamat Bapak Geuchik." Keupeue neukheun Bapak keu Geuchik, keupeue neukheun Bapak Kapolsek, keupeue neukheun Bapak keu Camat. Wajar takheun Bapak keu Kapolsek dan Camat dan Geuchik, karena ureuëng tapeutuha lé geutanyoe. Leubeh wajar tapeusaidina keupada Rasulullah, karena ureuëng geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet, mak, bék salah-salah iktikeuet geutanyoe. Maka watée keuliru kunut suboh, bék neujak meugurée bak ureuëng hareuem kunut suboh. Watée keuliru masalah khanduri Maulid, bék neujak meugurée bak ureuëng hareuem khanduri Maulid. Watée keuliru masalah meudoa bak ureuëng maté, bék neujak meugurée lé bak ureuëng hareuem meudoa ureuëng maté. Meunyoe tanyoe karu ngon ureuëng inong di rumoh, bék neutanyong peundapat bak ureuëng éh meulasah. Di gobnyan 30 thon ka geuéh meulasah, meukeuphon gohlom na inong geuh. Paih karu ngon ureuëng inong kiban cara, apa nyoe ilôn ka karu ngon Mak Ibrahim butan simalam beungoh. Gara-gara hana kuak ceumacah u blang, rayeuk that buet beuklam hai, kudeungoe lé tré kutampak. Ubena aneuk miet meulintée kumadui dong rot mai rot droe kumeusidroe tan soe dong. Ka keuh digulong rot droe kuyum ko éh cum banteue. Poh 1 malam itreun ma aneuk miet beuklayuek taleuek droe. Maka trok langkah lôn keudroe bak apa, peue ma aneuk miet lôn kutaleuek atawa bék? Geujaweueb lé ureuëng éh meulasah, tapatéh kée gata nyang seunang, tataleuek lhée peurumoh gata, taéh ngon kée mantong meulasah ideh. Ilôn ka 30 thon kuéh meulasah, cukôp seunang, ho nyang kujak, kujak, peue nyang kupajoh, kupajoh, jai nyang kuwoe, kuwoe keudroe. Nyan salah teumpat teumanyong, hai apa. Nyang meukeusud lôn keuneuk peugah bak droeneuh mi, meunyoe hareuem kunut suboh, bék neujak meugurée bak Muhammadiyah nyang hareuem kunut suboh. Meunyoe hareuem meudoa bak ureuëng maté, bék neujak meugurée bak ureuëng hareuem doa ureuëng maté, bak Muhammadiyah. Neujak meugurée bak Abu Tailah Hulariti, neujak meugurée bak Teungku Blang Bladeh, neujak meugurée bak Wali Hasanon mi dan ayah. Nyang keunan tajak meugurée ma, bék keuliru geutanyoe, bék salah-salah meugurée. Leubeh-leubeh lom bak geutanyoe di Aceh nyoe mak leupah le ureuëng keuramat-keuramat dum, ulama-ulama awai. Kitab lapan geukarang lé Teungku Chik di Langét Lôn Putu. Walaupun kitab lapan nyan iteubiet di Semarang, mak mantong basa Aceh bak lapéh kitab lapan. Alhamdulillah sekalian puji Allah Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wahana seulaweut meuhat akan Sayyidina. Anjaib subhanallah, wasiet seupatah dagang nyang hina. Nyang kata-kata Teungku Chik di Langét Lôn Putu mantong bak lapéh kitab lapan, walaupun kitab nyan iteubiet di Semarang. Akbarun Karim nyang karang lé Abu Hasan Krueng Kalé. Masailal Muftadin ni li Ikhwanil Muftadin nyang geukarang di Teungku Syiah Kuala dalam Meuseujid Raya langsong. Pakon geuboh nan Masailal Muftadin ni li Ikhwanil Muftadin? Masalah nyang phon keupada rakan nyang phon. Soe saja tabeuet, tamat beuet Quran 30 boh ju, wajéb nyan phon ilée. Indah sekali kata-kata ulama Aceh. Ulama Aceh geukarang kitab, ulama Baghdad geukarang kitab, ulama Aceh keuramat lom sigoe treuk. Duna tingkat keuramat gohlom na ulama ateueh donya nyoe nyang mampu geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak, keucuali ulama Aceh. Soe? Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Teungku Chik di Tanoh Abée. Mampu geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuledak. Watée ibom pesantren Tanoh Abée lé Belanda, Teungku Chik Tanoh Abée geugroe uleueng, plup geusambot aneuk bom, geutatang lagée ureuëng sambot bola. Ikalon lé Belanda, "Yé, hai sambot." "Oh ma, gohlom na ureuëng sambot aneuk bom lam boh ko ilatée Belanda. Siapa dia tu?" Iya Belanda meugeudok-geudok, geusambot aneuk bom geugroe uleueng, geutatang. Nyak na jak keunoe lé. Keunoe lé. Ijak Belanda nyan meunyoe aneuk bom nyang ka maté kée latée Belanda. Kiriman gata nyak ka lôn sambot, cok po gampông deh tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak ngon malam nyoe mantong aneuk bom nyang geusambot di Teungku Chik Tanoh Abée bak museum Belanda. Tiep thon jak ziarah kuburan Teungku Chik nibak lé Belanda, na pamflet bahasa Belanda saboh. Nyan teuco gobnyan keu jeuet wali di Aceh Rayeuk, Dek Fit aneuk Abu Dahlan. Nyan keu raja Aceh Rayeuk. Nyan keu nyan. Geudeungoe lé Abu Geutah mantong geulumpang dua, Teungku Chik Tanoh Abee geusamboe aneuk bom bak Belanda hana meuleudah. Geubeurangkat Abu Geutah mantong geulumpang dua, geujak u Tanoh Abee, geujak mumat jaroe dua droe ulama Aceh bersalaman. Bak mumat jaroe nyan keuh teubiet Kecamatan Seulimum di Aceh Rayeuk, asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Andai kata hana geumat jaroe Teungku Chik Dawe Geutah ngon Teungku Chik Tanoh Abee, hana kecamatan di Aceh Rayeuk nan Seulimum. Nyang keujeuet keutika trok ulama-ulama nyang meuék punggong lawét nyoe keunoe Aceh dipeusesat ulama Aceh, naudzubillah. Nyan kon bijéh Aceh mak. Nyang hareuem seulaweuet, hareuem khanduri, nyan kon bijéh Aceh. Lhée blaih droe ulama ka teuka lé sinoe uroe nyoe. Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok, carông kalon kutika. Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab. Abu Lam Peuneuen peulindong tanaman lada. Abu Lam Peuneuen dari Kanaan geujak keunoe. Nan geuh nyan Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim, ahli pula lada. Teungku Diweueng peunangkal pancuri, hana peue jak teumeucue pancuri hana rhée teubiet. Tuan Diboh, Diboh keunoe Pidie kuburan Aceh Rayeuk, ahli peungobatan untuk mendapatkan keturunan. Teungku Chik Panté Ceureumen, peucetus khanduri tulak bala, Wot Ibu Simpang Jalan, Lheueh Beureutéh, khauri Nabi Adam, khauri blang, khauri mulod, nyan buet Abu Panté Ceureumen lam noe. Teungku Lam Pisang mempunyai ilmu kebal. Yah Abi Lam Pisang, Dunek Abi, Tuan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak pré aneuk brand di Belanda, sinaleh sigunca hai mampan. Seunoe uroe nyoe di teken, nyan ulama nyan han kuprang. Dumnan hebat. Lahé ulama meuék punggong di tsunami jak keunoe peusisat ulama Aceh, naudzubillah min dzalik. Dumnan keulebihan ulama Aceh. Na buku bak lôn tuan, wartawan boleh catat. Na buku bak lôn tuan, keulebihan ulama Aceh. Maka kan mudah-mudah maka. Maka pakon tapeugah dakwah memperingati Maulid, nyan tatuho sejarah kembali. Nyoe mungken-mungken kadang meunyoe habéh that-that teungku-teungku nyoe di Aceh nyoe hana sapeue peuleh. Bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada sejarah. Walaupun tentera, walaupun polisi, walaupun ureueng GAM, bangsa yang paling bodoh, bangsa nyang itôb-tôb sejarah nanggroe droe sendiri minta dia. Siap, mati-mati. Nah, mata. Aceh kan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman putra Pidie asli. Geujak beuet keudéh u Meukah ngon seunoe uroe nyoe. Geuwoe keunoe Aceh geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Alheuh meukawen Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk melahirkan seorang putra. Leubeh lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang aneuk Cut Nyak Dhien. Aneuk lakoe peutama Panglima Ulele. Alheuh meukawen aneuk Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon Cut Mirah Gambang, lahé keuturonan keulhèe, lahé lah wali geutanyoe Hasan Muhammad di Tiro, keuturonan keulhèe. Wali hai nyak keu napa kapluk, wali ulama. Sigohlom beurangkat Sweden sempat geuseumeubeuet pesantren Syekh Muhammad Saman 3 thon kitab Arab. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan, keukuatan Teungku Chik di Tiro geucang bak leubue maté kafé. Geucang bak leubue maté kafé. Keukuatan tanyoe nyoe tacang kafé maté bak leubue. Kafé tacang maté bak leubue. Tanyoe jinoe. Ipike lé Beulanda, meunyoe lagèe nyan ulama Aceh han keumah tadong lé di Aceh. Ureueng Aceh bijéh Islam, yoh gohlom Sultan Iskandar Muda kana Islam keunoe Aceh. Itamong Beulanda keunoe jak meurakan ulèe balang dibagi dua. Ladôm geudong rot kafé, ladôm geudong rot Islam, dijok jabatan oleh Beulanda. Peungkhianat Aceh Panglima Tibang geucok jabatan geulawan ulama keunoe Aceh. Geupeubloe Aceh limong neuk bintang diboh jabatan oleh Beulanda. Meuseujid Raya ka geucok pulang imum nyang phon Syiah Kuala. Lé ulama geupeudong syariat nyang peudong adat Iskandar Muda. Teumpat geumeugoe lapangan Blang Padang nyan sumbangan Habib Muhammad Jamalullail. Bak geumeutani geupula padé bèk tapike nyan lapangan bola. Lapangan Blang Padang geuwakah lé Habib Muhammad Jamalul keupada bansa Aceh untuk geujadikan tanoh musara teumpat geumeugoe ulama-ulama Aceh nyang jaga Meuseujid Raya. Maka lapangan Blang Padang bukon milék TNI, bukon milék polisi, bukon milék ureueng GAM, milék bansa Aceh bersama TNI, bersama polisi, bersama bansa Aceh. Sebelum jadi lapangan Blang Padang nyan Lampôh Tubèe jameun. Teudong gampông peutama saboh gampông barô Banda Aceh, ulôn tuan imum disinan. Geuamanah lé Habib Muhammad Jamalul, "Wahai bansa Aceh, andai kata saya meninggal dunia, tolong dikuburkan saya dalam kebun saya sendiri. Watée habéh umu Habib Muhammad Jamal geutanom dah lam kubon droe, lam kubon droe pat kuburan jinoe di likot Hendra Hendri Bakso binéh Jalan Muhammad Jam. Geupike lé ulama Aceh bék gadôh seujarah di Aceh, peue taboh nan jalan saboh Banda Aceh, karena beliau yang mewakafkan tanah kepada bangsa Aceh. Geuboh nan Jalan Muhammad Jam. Muhammad Jam nyan Muhammad Jamalul ataupun Jamalulai. Nyan seujarah jameun. Maka bangsa nyang paleng bodoh, bangsa nyang ditôb-tôb sirah nanggroe sendiri. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan cit mak nyoe lôn keuneuk peugah. Teungku Chik jiteuo dipike lé Belanda, meunyoe lagée nyoe keukuatan ulama Aceh han keumah tadong di Aceh. Ibi ditaruhan, siapa mau, siapa bisa membunuh Teungku Chik jiteuo Syekh Muhammad Saman, saya berikan jabatannya mukim. Kheun Belanda paléh. Itu ureuëng Aceh, lôn jeuet mampu kupoh Teungku Chik jiteuo asal kau berikan jabatan saya mukim. Hingga hinan kulée balang teubagi dua, nyang ilantik Belanda dan ilantik ulama. Hinan pun. Ibeudôh ijak bak Teungku Chik jiteuo, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Peue ék neupajoh, Abu?" "Han ék lôn pajoh sapeue, meutuwah. Lôn hék that-that dan kureueng seuhat." Teungku Chik jiteuo mak jabatan nyan Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Watée nyan Aceh deungon Jakarta hana roh syedara teumeulimong. Hana hubungan Jakarta ngon Aceh watée nyan. Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta. Baroesa ban mantong. Peue na meuheuet na, Bu? Nyang na hawa lôn nyak sie beureuki. Alhamdulillah ka hase kupoh Teungku Chik jiteuo. Imita lah beureuki. Nyang boh tuba mak lam sie beureuki, ureuëng inong Aceh peurumoh Lahuda mak, manyang poh Aceh bansa Aceh sendiri. Tuan kureueng seuhat mak bacut. Nyang poh Aceh, bansa Aceh sendiri. Nyang boh tuba lam sie beureuki Teungku Chik jiteuo, peurumoh Lahuda inong Aceh. Watée ka masak khanduri sie beureuki diundang Teungku Chik jiteuo bak gampông cukup jiôh kota Banda Aceh, maklum tuan dua gon tuan dakwah sinan. Gampông nyan gohlom na nan watée nyan. Dalam gampông nyan seuring geukunjong lé aulia Allah. Dalam gampông nyan geuduek rapat ulama Aceh hai teupat lé Belanda, keunan diundang. Lheueh geupajoh khanduri Teungku Chik jiteuo geukheun, "Wahai aneuëk lôn bansa Aceh, hana treb lé meutuwah lôn kalon wajah gata. Gata hana treb lé meutuwah takalon lôn, makanan mangat tuba ka na lam tuboh lôn. Lôn keuneuk jak woe bak Allah. Lôn amanah bak gata aneuëk, nanggroe nyoe geuboh nan lé Rasulullah nanggroe Al-Asyi, nanggroe Aceh. Tapeutimang di meugagot, nanggroe nyoe teudong dayah peutama. Nanggroe nyoe geukirém Al-Quran Rasulullah, nanggroe geukirém Islam Rasulullah. Tapeutimang saboh nafah teuk bék sagai-sagai ka meunyeurah bak Belanda, saboh nafah teuk bék ka meunyeurah. Maka Aceh mak hana meunyeurah dan hana meunang ngon Belanda. Meunyeurah tan, meunang han, Aceh juara beutahan. Saboh nafah teuk keuneuk maté, bék ka meunyeurah bak Belanda beuh, nanggroe nyang cukôp gét geubri lé Allah. Lôn keuneuk jak woe bak Allah meutuwah hana treb lé. Lam tuboh lôn ka na makanan mangat. Meuninggai Teungku Chik jiteuo Syekh Muhammad Saman. Geucok janazah geuteumanoe, geuseumayang, geupeugah fan mak. Kuburan geuh nyan di Meureuek Jalan Indrapuri, tuan lhée gon tuan dakwah ka di Meureuek Jalan. Nyang lôn keuneuk peugah bak teurakhir mak lheueh teuleukén Teungku Chik jiteuo geuklik ulama Aceh. Lôn keuneuk peugah bak gata-gata aneuëk lôn peumuda Pidie. Sungguh biadab bansa Aceh. Barô jabatan mukim diboh lé Belanda, ditimpoh ulama nyang cukôp muhai. Hana rayeuk nyak jabatan mukim tujoh boh geuchik, tujoh boh geuchik sagai. Ditimpoh ulama nyang cukôp muhai dithée lé donya, dithée lé sinoe keudroe nyoe. Sungguh biadab bansa Aceh nyan. Peue taboh nan gampông nyan bék tuwoe bansa Aceh. Disinan dituba Teungku Chik jiteuo Syekh Muhammad Saman lé Belanda. Bék gadôh seujarah peue taboh nan gampông nyan. Geuboh nan watée nyan lé ulama Aceh Gampông Lam Tuba Banda Aceh. Disinan kheueh tuba Teungku Chik jiteuo. Maka lôn amanah bak aneuëk-aneuëk lôn di Pidie, bék ka ubah nama lorong, bék ka ubah nama gampông, bék ka ubah nama ulama, bék ka ubah nama dusun, bék ka ubah-ubah meutuwah peue nyang ka geupeuduek jameun, teumeureuka ngon ulama-ulama Aceh. Pakon Aceh hana maséh jiôh ngon ulama? Ngon ulama-ulama hana tamusoh, tapeubuet keudroe peue nyang galak. Bék taubah-ubah. Dub nan keuleubeh ulama Aceh mak Teungku Chik jiteuo Syekh Muhammad Saman. Di ôk teuk teurakhir. Kitab nyang teurakhir, kitab geukarang Aceh, kitab Masail Al-Muftadin mak. Indah sekali kata-kata ulama Aceh. Geutanyong keudroe, geujaweueb keudroe, geuyue deungoe bak geutanyoe. Soal, jika kita ditanyai orang, "Apa arti awaluddin itu?" Jawab bahwa awaluddin itu ma'rifatullah. Nyan kata-kata ulama Aceh. Miseue geutanyoe itanyong lé gob nyang toh asai-asai agama, jaweueb asai-asai agama turi Tuhan. Meunyoe gohlom taturi Tuhan, Gohlom taturi droe teuh. Nyoe gohlom taturi droe, gohlom taturi mak ngon ayah teuh. Meugohlom taturi mak ngon ayah, gohlom taturi Nabi. Meunyoe gohlom taturi Nabi, gohlom taturi Allah. Meunyoe gohlom taturi Allah 60 thon peue taboh na ureuëng nyan, meunyoe kon pungo ka keubangai. Mana teungku di Aceh le ureuëng gohlom turi Allah, 60% mak leubeh ureuëng gohlom turi Allah. Nyang turi Allah meunyoe na 40% mak. Lôn cok saboh mak turi Allah nyoe teupeugah nyan panyang that-that mak. Singkat that-that watée lôn tuan leulah that-that dan singkat that watée lôn lakée meu'ah. Nyoe cara turi Allah mak lam seumbahyang mantong gohlom sempurna. Lôn tuan peunah lôn peusapat teuga ureuëng seumbahyang na mak di meunasah Gampông Barô, lôn tuan peupaih doa seumbahyang ureuëng tuha-tuha. Neucikheun teuga mi doa seumbahyang beupaih nyang peunteng that Fatihah. Ghairil maghdu cikheun mawa, re neumeureudu teungku. Nyang ka paleng roh kheun, gohlom tapeuriksa laén. Leupah le ureuëng gohlom geuteurimong seumbahyang lé Allah mak, bak sunat saboh, bak sami Allah. Leupah le gohlom geuteurimong. Bak sami Allahu liman hamidah. Sami Allah na mak, barosa bana awai hana. Nabi watée geuteurimong seumbahyang dari Allah, hana lom na sami Allah. Allahu Akbar. Geureukuek batu, Allahu Akbar. Allahu Akbar, tidak ada sami Allah. Allahu Akbar, sujud. Pajan na sami Allah, buet Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Saidina Abu Bakar hai mak jeuet maté geuh apabila hana geuteumé ikot jamaah rakaat peurtama ngon Rasulullah. Uroe nyan sibok Abu Bakar mak, geuplueng Abu Bakar geukejar beumeuteumé ikot rakaat peurtama. Trok Abu Bakar lam Masjid Nabawi, Rasulullah teungoh rukuk bak deuh. Iteubiet kata-kata bak Abu Bakar As-Siddiq, "Alhamdulillah." Alhamdulillah, berarti hana cacat rakaat. Geuteumé ikot. Geujaweueb lé Allah bak Nabi Muhammad, "Sami Allahu liman hamidah." Allah Maha Mendengar atas pujian hamba-Nya. Lôn deuh kudeungoe Abu Bakar lakée amphon desya bak lôn meunoe. Watée nyan keu Nabi geubalek, "Sami Allahu liman hamidah." Nyan Quran sami Allah. Tapi di geutanyoe leupah le ureuëng hai mak gohlom geuteurimong seumbahyang bak sami Allah. Nyang le kheun sami Allah meunoe, teumasok Banda Aceh bak lôn tuan kalon meunoe. "Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du." Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom neuseumbahyang. Oh, man hai teungku ilong sabe deungon teumandum maté min nyang beutôi keuban teungku nyang beutôi meunoe mi. Sami Allahu liman hamidah nyan man. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Nyang peurtama man adalah nyan mil, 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 min syai'in ba'du nyan nyang beutôi. Man paki teungku sabe kumaté min hana peue-peue mak, Allah Maha Pengasih dan Maha Penyayang, lakée amphon desya bak Allah. Singoh beungoh watée seumbahyang suboh na mak neubalek ju kheun bék neukheun lé geubeureukan lé, "Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du." Watée seumbahyang suboh neubalek ju suboh, berarti lheueh seumbahyang suboh droe barô geukira tamong. Peue tamong? Tamong Islam teungoh beungoh. Nyan keuh duek mak. Nyang keujeuet di tanyoe tapeugét pengajian-pengajian lam meunasah sigoe minggu sigoe atawa sibuleuen sigoe. Aneuk-aneuk muda peugét dalail-dalail khairat. Meupakat keunoe, alhamdulillah, di Aceh akan na kanun-kanun nyan akan dibantu singoh mi dan ayah, dekat jamaah. Bék kadang-kadang ibu PKK, masalah PKK saja, wirid-wirid Yasin hantom pernah tapeugét, tapeugét pengajian-pengajian, doa-doa supaya nyak paih, supaya nanggroe tanyoe agami nyan geubri kemakmuran lé Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan talakée doa bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, keu kamoe neubri buloh lam taat. Beupanyang umu bapak peumimpin, ureuëng nyang yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri ikon lagée di Arab, neubri peumimpin ban Amiril Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bék neubri peumimpin bak ureuëng zalim, bi Abu Lahab. Huköm beuadé, kaya ngon gasien, keu teungku hakim neubuka hijab, keu anggota DPR lam neugri neubri rabi beugeungieng rakyat, beugét akidah bapak gubernur bék beusatu camat ngon rakyat. Ya Allah, ya Rabbi, teuntra, polisi deungon ulama beujeuet sahabat, nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku, beusapeue pakat. Ya Allah, ya Rabbi, keu bapak bupati neubri Allah beujeuet keu ubat, keu presiden lam RI neubri Rabbi bék roh nyang jeungkat, keu meuntroe malek paduka wali neubri Rabbi pikeran geubri seuhat, bék geujaga damé Helsinki daôt deungon glé neubri beuteupat, keu gubernur Aceh beuseureuta waki neubri Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah, ya Rabbi, keu ureuëng peutani neubri beujeuet keu hareukat, bék geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin, yatim piatu, ya Tuhanku, beugeutem ingat keupada mak-mak nyang mukat campli lé bapak bupati bék geucok adat, keu abu-abu nyang mukat ubi lé bapak bupati beugeutem jok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri, neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab. keu aneuk dara ngon umi-umi, neubi rabi beuritem.